Alright, sound check. Boy here. Time for another Genshin stream. Yes, I had to start, well, I had to start around 2 minute mark. Time for some progression on, Snezhnograd Archon quest. So, let's give it let's start from where I left off. Um, I actually made exploration progress around this area before streaming again. So, hey, thank you. And time to proceed to another part. Time to proceed in the next part of the world quest. So we're going to run Kova Zoria. Woot woot! I bet Pochi is going to arrive at this at Run Kova Zoria. Beware of the cold weather. Gotta take note on that. All right, time to use the gadget that I would have used it on my let's see. So I actually got 17 cryoculus and a lot of these cryo sigil, and I got 7 shadow wing drop um let's see from this spot over here where it has the shadow realm. So I decided to take advantage of that off stream, and let me tell you, I don't recommend playing this on mobile. I tried this on my on my bus ride home, and I cannot finish it efficiently. Probably skill issue, but because I'm not much of a Call of Duty mobile player. All right, I will get my Eye of Gray. I should really summon the Traveler for this one. So here's my Traveler. You're kidding me with this one. It's on the controllers. You're shitting me with this. I was having issue with doing. I was having issue with the invert X and invert Y axis. Turns out I have to go to the settings at Eye of Gray instead of having to add this on the dedicated settings. Like, could have been a good idea, but I guess it's only limited. It is limited to one region anyway. Sheesh kebab. I was having a hard time using the. I was having a bit of an inconvenient time using it without invert y-axis. I mean, this one's automatic. Yeah, I'll just uh keep it as on hold. Graded vibration is ready. Auto switch control. Yes, on the main menu, obviously. Um. Oh, okay. At least I kept my button prompts for the raid settings. I'd say I, I'd say I'll have to switch out the A and X buttons, and then for weapon skill and reload, I think I'm fine with these. But actually, no. I want the how do you call this? Sprint or slide. Normal attack is Y, so sprint is B, but I want the sprint to be B instead. Then for reload, um, I'd say the weapon skill will be RB and then reload on Y. There. These are my button prompts that I'll be using for TPS next time. Okay, so here's my Traveler, 3000 HP. A bit of a bit of a bit of an inconvenience considering I tried using a cryo weapon and at the same time having to switch between the grenade launcher on pyro, hydro, and cryo. So I think it would have been a good idea to switch out weapons efficiently. Alright, so let me check the messages before. Let me check some logs before going to call our train.
So the logs actually play like Honkai Star Rail. I did play this on. I did play this for my. I did play this not too a long time ago, and I forgot to. I didn't think when to play again. So okay, so I think you can read the chat automatically. You can also maybe repeat it at sometime. Oh, okay. So is it even possible even if I have Gray's energy? So I will have to take note of the temperatures, like frigid, low temperature, sub zero. I'd be like, I'd be like, this is Sub Zero from Mortal Kombat. Ah, okay. Thank you. Time to actually let me check my weapons before starting. I do have a lot of these frag crystals, but can I modify my weapons? Not yet. I cannot modify my or change my weapon just yet. However, um I can switch out my element if I want to. Alright, I will just refill my drink just for cold water. So that I can stay awake for this stream. So anyway, time to on the boat the train as Pochi is about to go there. Anyway, I think this should be easy to follow along with the.
Huh? Eh? Wait, what? Did I miss something? How long is he? You only stream for 1 hour. I was going to. Ah. I was going to continue on my merry way. How long was I streaming? 13 minutes. Not that long. Okay, I will just go ahead and continue the Archon quest without it. No. What just happened? Let me check. Ah. Oh well. I will just continue on. Hey, sorry for the long delay. I think I was AFK for like 5.5 minutes. お父さんとお母さんがこう言ってたんだ。どれだけ忙しくてもお腹が空いたら楽しくたくさん食べなさいって。だから食べ物を何段も重ねて、What? と押しつぶして食べるのが好きなんだ。 Oh, the door automatically すぐお opens 腹いっぱいになれるし、 if I 時間も節 already 約でき go るでしょ。 inside then. I was thinking of doing that. I already collected a lot of those wing drops, right? I think this is where I can upgrade my stuff. No, not yet. But it does have limit increases, so maybe I will need certain materials to upgrade my assault rifle and the grenade launcher. So this is where I can put my Shadow Wing Drop here. So this Shadow Realm Analyzer. What this does is that it's much like increasing your stamina during the Shadow Realm combat. I wonder if it'll give you the Talent Crown, higher analysis level. Wait, what? So I can only upgrade up to 5 for now. Okay. So wait, I can only upgrade up to 600 then. That was like additional 200 stamina that you can use for Shadow Realm combat. Since I already collected 1 level Shadow Wing Drop, I can just turn it instead. So yeah, automatic. I get this, and then next level will be Sanctifying Essence. You can also go here if you want to practice shooting. This is useful if you want to like fix your controls on the PC, console, or mobile. I think the only way to headshot is to aim it over here. I recall, I think there's aim assist on this setting. But I think for this shooting range, it will not give you the aim assist for, to test out your efficiency, your combo. Can I cover? You cannot. So if I switch weapon using RB, boom, and then it will recharge after I shoot a lot with my cryo bullets. I thought it reloads by time. I guess I was wrong.
I think you cannot use the cover feature on this section of the training shooting range, but I guess I'll consider waiting for now. I think the issue with my controller is that the Hall effect joysticks for some reason is not utilizing the entire dead zone. It only works if I smoothly move around. If I move the joystick all the way to I guess the edge of the joystick. Ah. You can unlock those throughout your shadow analysis journey. But make no mistake, I will eventually unlock those weapons very soon. Now I just want to leave this trading domain. Can I leave? This is the way out, apparently. I can exit the shooting range anytime. I'd say if there's aim assist, then yeah, there is aim assist. Auto snap when while aiming, crosshair down. Okay. I tried that. Doesn't seem to be working. Alright. 果物を育てるにはいろんなことを考えないといけないな。いい感じのタイミングで水やりと草むしりをしてあげて。Where am I? I went all the way back. You're kidding me with this? Hold on. Go back to Ankova Zoria. 温度も快適に保ってあげるの。でも一番大切なのはやっぱり果物たちの気持ちに寄り添うこと。And you actually, yeah, you can walk around and ooh, fancy. You can only get 3 cars though. Yeah. Oh, I can decorate the carriage, right? No. Oh wait. Hold on. There is. You can change the style of your decorations over there, yeah. There, I will have to wait until I have to go back to Rankova Zoria just to start the Archon, continue the Archon quest. How did this train decide to go back to Snezhnograd? Alright, come back to Snezhnograd. "22 minutes into the stream." Looking good so far. Although we're the only ones that taking care of the stream. I can't talk to Alyosha or Paimon for this ride then. Hmm? Ah. レールが谷をまたいで引かれてるなんて。高いのが苦手なら
下は見ない方がいいぞ。 I can see the tracks going to the big た city. だこれ以上何も起きないように祈ってるだけだ。 Now I haven't explored this section because I was only exploring over here. Not a lot not a lot that I can get, but I did increase my exploration rate. すっごく立派な雪山だな。ドラゴンスパインを思い出すぞ。 Of course! ああ、この雪山はあるスネガビークの王の領地だったらしい。今でも多くのスネガビークがひっそりと暮らしてて、いろんな言い伝えが残ってる。雪山のそばで生き、信憑採取で生計を立てるスベトロレドフカの住民でさえ、自分から山頂に向かうことは基本的にない。 Wait for the train to reach Snezhnograd. 見ろ。 I want to ス get that ネージナヤグラードだぜ。 Trioculus! Yay! I'm gonna have to wait for a full stop for the train to... Oh, finish. Me, I like you. Okay then. Ooh. Okay, so this is the main... I guess this is the central station. I like it. 着いた。ここがスネージナヤグラード。スネージナヤにおける交通の心臓部だ。Snezhnograd. 左から That's an extended title for the Japanese stuff. この方が効率がいいんだろうが、確かに乗り換えの時はちょっと骨が折れる。あんたたちもこれからはこの駅を使 I っ mean, てスネージナヤ各 we 地へ行け。 are riding around the rail 今はとりあえ transit. ず先にパイモンを休ませよう。こっちだ。アルクティカ直通の昇降機がある。Laguna also has a railway station, but it is currently not yet operational for passengers. What is up with the "B I like you" text? you give me my like. So if I recall, this kind of looks like a more like a polished version of Carilo 6 subway. 見ろ、あんなの初めて見たぞ。オイラと同じくらいの背丈だけど飛べないみたいだ。バルコドラクとドモボーイだな。他にも Well, 羽の生え we'll た call Lad and 雪から Domovoy, 生まれるスネガビーク Bila の and Snegovy. スネージナヤが昔はフェイの国だったっていうのも納得だな。やっと実感できたぞ。You could have your Star Fox, you could have your dwarves, and you have your normal human. Feels like this is a start of a interesting spot. What's the risk? Oh, I thought you were an Adventurers Guild member. Never mind. I should be able to see Catherine in Snezhnaya. Alright, what have a wonderful time. Are there any treasures that I could go before going to the elevator? This is our train by the way. I think it'll like go on autopilot mode anytime soon because the other trains might need it to move passengers to other places. Your train's here already. I broke the fourth wall.
Wait for the train to arrive at the station. What do you mean? Oh, it's for different train station apparently. Yeah. Can I? No, I don't think you can go out just yet. Or I was meant to go to the elevator first, and then I can see where the train, where this other station is going. Borlevsky to see the latest play. Okay. Hmm? There's an NPC named Ilya, and I thought, oh, it's Prisma Ilya from the Fate series. Yes, the final season of Prisma Ilya is Fakely Prisma Ilya will be airing next year. Okay, not much a lot of NPCs that I can interact with, but might as well go to the elevator. You know, just for like lore accuracy. I wonder if the fog will reveal itself as we were going to the upper peak of the city. 左はゾルヌイクの市場だ。品揃えが豊富で掘り出し物がよく見つかるぞ。Oh? 右の遠くに見えるのがコロレフスキー劇場だ。Oh! That is not a safe ride. I can see Vanessa's leg facing through. Oh well. Either way, we already made it. So this is the train station I would have gone to. La la. Whoa. Interesting that this is like the zip line, but you know, the other way around of riding the rails. I like this unique sound effect for the Cryoculus. That was pretty good. Yeah. That was different from the other Culus that I've collected. Alright, so we're now at Ever Frozen Earth. And apparently the central station is over here. There are two ways that you can go. Oh, interesting. So apparently when we were going to Rankova Zoria, apparently there's a Shadow Realm I'll have to encounter then. There's one over here. Ah, I actually encountered the Shadow Realm over this one at the south, but it's on the east of Soretomorsk. Yeah. There's even parts of the map where it's trying to link with ley lines. Now, one good reason I have to bring in Columbina, Chi-Chi, Vanessa, and Xiangli is I need the elemental canopy for lunar reactions, at least in this beautiful cold land. Yep, this does remind me of a certain city in Russia. Well, notably Moscow. さすがスネージナヤグラードだな。こんなに壮観な街を見れるとここまでの苦労が報われた気がするぜ。俺も初めて来た時は街並みの凄さに圧倒されたが、ここは物価もすごいんだ。俺はいつも獲物を売りに来るだけだから、大半はゾルヌイクにいる。こっちにはセラーガーデンレストランがある。Oh yeah, there are some elemental pop-ins. It's more noticeable on mobile because, depending on the chipset that you're using, Genshin might utilize some elements inconsistently.
Fair enough, apparently. Well, I guess keeping you warm and comfortable is all that matters, Paimon. ゾルヌイクにも宿はあるが、おそらくあんたたちには厳しいだろうな。炉の中に昇降があるとは限らないし、窓からは隙間風が吹き込んでくるし、 Four like roommates. 夜には四つ足のゲストがやって Wait, き who て、 get those four like 針や roommates 床で牙 speak? を研ぎ始めるぞ。そういうのはおいらちょっとなあ旅人、まだへそくりがあるし、宿泊費の半分はおいらが出すぜ。What happened to sponging off me? これは伝統。じゃあおとなしくおごられるぞ。代わりに後でケーキを買ってやるから一緒に食べようぜ。元気になったみたいで安心し The た。 dialogue in the English もし stuff この後街を回るつ tries もり to なら、 balance it out with こっちの Japanese 道は language 女皇 grammar. 陛下の謁見室、つまりスネージナヤパレスに続いてる。 Zapoliarny Palace. そこのすぐそば、建物が集まって小さな町みたいになってい So るの this is が Glupov, the How do you headquarters know of the Sohong? factory then. グルポフだ。 This is added to your notes. 中にはオルジェイナヤパラタって兵器工場もあって、ファデュイのいろんな装備を生産してる。重要な実験場でも。 I guess I'm gonna start to Sarah, like this あっ place. ちは I mean, スネージ it's ナヤ not ポ gonna ート be the 評議会の best, 会場 but だ。 at least the お at 偉い least さ a んたちが定 year 期的に a 会議 year を開 of いて、 winter is going 国 to の重要事 make 項を決めて、 make this こ version の of 辺は things 遠目 very に見るだけにし interesting. ろ。理由は言わなく Because て we もわか did るだろう。 encounter a few regions with 警備もすごく cold 厳しいだろう temperatures, し、 but おいらたちも not 面倒は起こし not たく one ないからな。 as アルク企画の中心部 you は know 商業地だ。 as regular as this one. 本屋、雑貨屋が集まってる。他にも北国銀行が割と有名だな。 Oh yes, I'm familiar with that. There's a Northland 冒険者な Northland ら Bank branch at 冒険者協 Leeway. 会の場所も確認しといた方がいいだろあ、冒険といえば、おいらたち錬金術もよく使うんだけど、合成台ってどこにあるんだ？ Recognize う。crafting. スネージナヤグラードに錬金術をやってる店はないぞ。歴史的な事情があるらしい。Oh no! This means I have to teleport my way back to Northgard or the other regions just to do crafting じ bed. ゃあ、列車の中にあるやつを使うしかないのか。ちょっと不便だな。でも、なんで列車の中にはあるんだ？ Well, it's for どっちもスネー historical. ジナヤのものじゃないのか？ Well, it's for historical reasons, Paimon. That's why our train only has or is the only one that has a crafting table. But for most of the region, I don't think there's any crafting table we'll see. Yeah. その辺 It's は a bit 俺も知 weird. らない。だが、誰も錬金術を使わなくても別に生活に不便してない。最後に、 So all you あっちが guys ゾルヌイクだ。 do is, I guess, 大 you 半 know, は住宅や工場だが、 doing rustic approaches 店も一応 to, ちらほらある。 you know, living in the 興味があれば行 cold, ってみろ。 cold それ climate. じゃ、俺は医者の友人に伝えに行くから、チェックインを済ませるといい。いろいろ、本当にありがとな。冷たい風に少し当たってたら、またちょっと頭が痛くなってきちゃったぞ。 Oh no, let's get you inside. こっちだ。We're gonna have to find an apartment for Paimon to rest in. And there's a Cryogillus. I think there's two of them. There's two of them in the center gate and one of the statue. How am I supposed to get this one then? I don't think this one's helping. Look up? Yes, I know, but how do I get this? Alright, I'll have to break this. Even the building mode has changed my inputs then. Well, I could go to the restaurant.
But there's another Cryoculus on this spot then. There's ooh, the Glacial Palace of the Polestar. If I recall, I'm gonna need to climb from above, or I could use the I could use this launching platform. There, I do not have my trusty heat, so I'm to go back, I guess. There's one teleportation waypoint underground. Wonder what? Oh, it's underground then. Probably one floor below. At least there's something that we can cook. You look sleepy. Won't affect any work. Oh well. Oh well, have a good day, sir. There's a teleportation waypoint over here. Yes, I'm bringing my favorite zombie into this cold region. As expected, there is rares. Sadovav. What rares do you have? You don't have any? Oh man, this is the same situation with Norcry at that time. Like, I just want to exchange my rares. Surely this place has something that I can explore around, right? Okay, not much here. I'm already walking the corner of the streets. What the heck? Is this guy drunk? Why would my glass? No, just one more. Drunk passed out of the crowd. How was I supposed to get anywhere? He's blocking away like that. Wake it with light smacks to the face? Maybe. Might as well try. What am I doing here? Oh, thank you. I would have gone to Animal Call if you let me hang in any longer. Thank you. Wait, what? That's what I did? Maybe I could have used my Animo instead. Yeah. I guess I'll have to enter the restaurant then. Let's eat! Oh man, it's already 10 p.m. Brunch for 3, please. Wait, you can also book in? この部屋気に入ったぜ。もう寒気は引いたぞ。いろいろ迷惑かけてごめんな。今までなら今頃とっくに調査や冒険に向かってたはずなのに。ここでお医者さんを待つ羽目になるなんて。 I don't think there's a doctor yet that we can survive on. So far, I haven't seen Catherine in this. I haven't seen Catherine in Adventurers Guild. Is this supposed to be deliberate? お前の言う通り、無理は禁物だな。スネージナヤに入ってからいろいろあったし、まずは情報を整理しようぜ。ついでに、
これから何をするかも考えよう。一番気になるのはやっぱり女皇が何をしようとしてるかってことだよな。Well, 全ての疑問はそこから生まれてるわけだし。that was our main goal to coming to Snezhnograd. その通りだ。今分かってるのは女皇の計画には7つの She 神 needed の the 心だ seven けじゃなく noses, but 大 dude, 量 no. のエネルギーが Naida いるって already ことだ。 used a pyronosis アリオシャ曰く in 女皇は in 突然出 Fate てきた Truth 魔物を Amongst the 討 Pages 伐 of しに Piranha. 東へ行っちゃったからしばらくは会えないんだよな。スネージナや全土の吹雪をここまでひどくするなんてきっと相当強い魔物だぜ。 Well, it's one of those threats we'll have to face. こ We'll need to うやっ face て then. 考えると情報が全然足りないな。それも一般には知られてないお偉いさんたちしか知らないような情報だ。助けてくれそうなやつはいろいろ思い浮かぶけど。 Well, they're all Fatui Paimon. I don't think they're going to help us. おう、 All of our Tui 窓くらいを are 離れるとき under スネージナイに来た under 後はお loyalty 互 to い the の立場を考 Saritsa. えろってサンドローネに釘を刺されたし、女皇の目的に関わる機密なんて教えてくれるわけないよな。 It's still worth asking. Maybe we can learn some non-confidential info. それもそうだな。せっかくグルポフの目の前に来たんだから行かなきゃ損だぞ。一番オイラたちと話をしてくれそうなのは多分アルレッキーノ、サンドローネ、もしかしたらタルタリアも話してくれるかもな。 That's で what も I オイラた think. ちの思惑をアルレッキーノに隠し通せるとは思えな We いし、 could find our dog サ again, ンドローネは言うま Sandrone. でもないぞ。 Well, it's been a while since 立 we 場を last 考 saw えろっ him. て言ってたしな。確かに多分フォンテーヌでのあの一件であったのが最後だよな。あいつも灘くらいへ手 He 伝いに来て actually くれ he てたら did しいけど visit Norcry 会えなく during て残念だったぞ。 during their Tabito. argument against Paimon. Iruka. against Il Dottore. アリオシャか？入っていいぞ。お二人ともこんにちは。医者のルネはよ。こっちに来てから具合が悪くなった人がいるってアリオ社から聞いたんだけど。 We'd be grateful if you could take a look at her. そうよ。こちらが患者さんね。フェイかしら。わからない。オイラも自分が何なのかはうまく言えないけど、多分駅で見たあのフェイたちとは違うと思うぞ。何か問題でもあるのか？普段は人間の患者しか見ないのよね。フェイは大抵一番健康で長生きな人間よりもずっと丈夫だ That's か what ら。 I was thinking about でも安心 Paimon. して。私はフェイも診察した I こと mean, があるし、 even the traveler is 犬や like 猫も I たく think さん見てきた500わ。 years old. 何でもござれって感じ。オイラは人間と変わらないと思うし、多分大丈夫だぞ。 No, I don't think so, Paimon. 何も違わないよな。 Our taste in food is a little different. The biggest difference is probably your appetite. Yes, emergency food. オイラの方が味覚が繊細ってことだろ。じゃあこっちに座ってちょうだい。 Oh, guess I'm having a chill time here. 検査結果はほとんど正常だから特に問題はなさそうよ。多分ちょっと体が冷えちゃったのね。お That 薬を処方しておくわ。 unfortunately a normal doctor would not ゆっ cannot くり休めば diagnose 良くなる if はずだけど、 someone is coming この2日間 from は outside こまめに Teyvat. 体温を測ってね。もし微熱が長引いたり体調が良くならないようだったらまた連絡してちょうだい。 I'm sure I don't have 心配なさそう flu, だな。 miss. Well, let's see how it goes for over the next few days. 先生、ありがとな。どういたしまして。さてと、次の患者さんのところへ行かなきゃいけないから、私はこれで失礼するわね。気をつけて。 Okay. 医者の言うことを聞いて
ここ2日間は安静にしてろ。 Well then, I'll stick to the local area then. そうするしかなさそうだな。いい休暇だと思ってゆっくり休ませてもらうぜ。 I imagine this would be 俺も like 戻る。 a staycation また that 一緒に連 Teyvat 絡 will した have くなっ to たと stay か for a few days or 用があ so. ればゾルネイクの交易所まで来い。店全長を通部ありがとう。じて連絡が取れるから。あんたは安逸で俺の命を救ってくれただろ。こんなの大したことない。 I mean, this, じゃ、 I mean, また。 this is the first time our traveler is using the Eye of Graya. とりあえず So タルタリアのところに行って it's also the 新しい traveler's 情報 first がな time いか聞い using てみよ that う。 such new mechanic. やっぱりパイモンにはゆっくり寝ててもらおう。急いで行って戻ってこよう。 Oh yeah, you can now go to your menu, and I don't think Paimon is going to be popping up in the main menu, by the way. Well, let's find Tartaglia then. This is interesting. Apparently the restaurant that we'll be going for does have this room over here. There's a lot of... This is like a mix of Zootopia and human characters. What's going on? I guess the anthropods, animals, and humans live together in harmony. Nice. I like to look at your menu. Oh, Bosh! Wait, what? Complete the training 4 times to get a discount. Midovi and Podure smoked sausage. Bosh! The Western wants diversity, behold. Yeah, I can tell. I could just gonna share this to wait, I'll just share these to to my Russian acquaintances. Maybe I could share it on Telegram. Because the red beet soup. One of the VTubers I watched on YouTube and now on Twitch showed me what borscht is. So this will decrease the rate of sheer cold for 15 minutes. This only applies to yours if you're in go-up mode. Alright then. What's next? Medovic. Ooh la la. Well, I can only have these for an entire week. It's been a long time since I haven't buy some recipes for cooking. I might run out of those though. And then I guess this one. Well, your smoked sausage is this one. 9% plus additional 1,000. Alright, time to exit the restaurant, and Paimon is no longer with us. Well, not during our adventure in Snezhnograd, because Paimon is currently staying at this restaurant plus hotel. I'm kind of surprised they also do that. You know, restaurant and then inn in one building. I'm not sure how to get this though. I already ran out of fire so that I no longer have the ability to do so. I have
I have Kazuha or Venti, I could get the Cryoculus. But in this case, I'm gonna need to find another building. Hey, it's Catherine! So this is the Adventurers Guild. But there are differences here and there. As you've seen, the land of Snezhnograd is biased in its weather and terrain challenging. Given the circumstances, it would be highly impractical to require adventurers to return all the way back to the guild just to turn in a commission. This is where Prime Ice Communicator comes in. With this device, you can turn in your commissions directly from the field instead of trekking all the way back to us. As for remuneration, rest assured there will be no delay, as the guild will also arrange it to have it sent to you in various means. So please don't worry about it. The Adventurers Guild will ensure to continue to reap the rewards of every adventure and commission you take on. Hey, this one's gonna be unique. So you can now turn in your commissions using the Prime Ice Construct. What this means, if you're going back to your train, you can now use this instead of going back to Snezhnograd to turn in your commissions, which is convenient. Huh? This Catherine speaks differently. This one's different. Are you okay? I guess because the weather that she's currently in. I think this one's this Catherine is far different from the other Catherines in other the other Adventurers Guild. If I go here though, maybe she sounded different. Again. Yeah, this Catherine and the other ones in the region are the same, but in Snezhnograd, because this is the main headquarters for the factory. I guess this Catherine is very different. It's like all four voice actresses voicing Catherine returned to revoice their lines, particularly for this area. And because we can now turn in our commissions through the train, I guess we don't have to visit to Snezhnograd anytime. But even if we're travelers, we can use the teleportation waypoints. Most adventurers cannot use it. Alright, I'm trying to get the Cryoculus, what is this? Or this one at the center point. Wait, what? Oh, I thought physics is going to, like slip us out for some reason. No, I do not want to let my character freeze out in the cold. Hold on. There are two Cryoculus I want to go, but screw it. I'll just go for the central. Please make it. I have 5% left. 4. There. There's a Cryoculus on this building too. What's with a remarkable chest for? But I bet I have to turn in a world quest to unlock. By the Fire Prime Ice, your rewards can be wired directly to you. What a surprise spot! Convenient torch is convenient, I guess. There's not much I can find. Is this? Yeah, that's the veg state hole. Quite interesting though.
Okay, now that I've collected 2 cryokilas for this area, let's go back to our main adventure and go to Glupov. Interesting. Hmm? What? Okay, that's a different NPC. I bet there's going to be world quest for this. Wow, so this is it. The Hall of Justice. Well, I guess we're in Glupov. I just want to get this viewpoint. This is a citadel of fools. Oh, fools or not, you're already here. Interesting. The game also sets the time to morning or afternoon. Oh yeah. I'm looking for someone. Could you pass along the message? グルポフでは予約のない面会要請を受け付けておりません。公示されている予約手順に従って申請していただき、招待状の発行をお待ちください。Well, but we're old friends. I know they'll want to see me. どなたをお尋ねでしょうか? Harbinger Chow Tartaglia. どうしていつも手順も知らないくせに大きなことばっかり言う奴らが押しかけてくるんだが、執行官様に簡単に会えるわけないだろうに。一応規則通りに対応しておくか。聞くだけ無駄だろうけどな。Who's Nana is going to challenge me with a quiz. もし講師様のご都合がつかない場合は、正規の予約手続きをお願いいたします。Oh, I see. That's heuristics approach for it. After a slightly awkward wait outside. 講師様はご多忙につき、おそらく今はグルポフの中にいらっしゃらないのでしょう。これ以上お待ちいただいても、徒労に終わるかと。悪い時間だね。ご友人といえど、ファデュイ執行官は公務で忙しく、ずっとグルポフの中に留まっているわけではありませんので、ご理解ください。この地の規則を守ることは、お互いのためにも。Is this a lovely maiden? 傀儡様。Hello, Sandrone. こちらのお客さんの相手は私がするわ。彼女はスネージナヤに来るのは初めてだから規則を知らないの。I bet this introductory panel will show up if new players for the first time visit this Archon quest and then saw, oh, there's Margaret. And then we'll show the introductory panel of her. Yeah. Welcome back. For those who missed out the Sunny Summer Fontinalia event story, Marionette returns in the Archon quest starting in version 7. 無礼な口を叩いたり、揉め事を起こしたりしていないでしょうね。はい、傀儡様。そのような事態は発生しておりません。いや、危な。大変そうに対応しなくてよかった。I'm the one who showed up unannounced. This gentleman has been very accommodating. そう、それならいいわ。あら？パイモンは？ Would have been funny if the traveler name dropped the other harbinger she knew. Yeah. I guess new players will see more introductory panels as if they were to skip the entire story up to Snezhnograd. あいつが？いつでもどこでも元気なんだとばかり思っていたわ。でも確かに。Paimon unfortunately cannot brave the cold at the moment, so only the traveler, whether it be Ether or Levine, will be the one taking over the speaking role. Interestingly, some plots, some dialogue choices here because, well, sometimes silent protagonists. She's already seen a doctor, she said it's not... what? She's already seen a doctor, he said it's nothing serious, she just needs to rest for a couple of days. それならいいわ。もし後で何かあったら連絡しなさい。Ooh, you came here to see me? 何があるっていうの？ちょうどお茶をしていたら、タルタリアの友達を名乗る人が面会予約もなしにあいつに会いたいと言っているって耳にしたのよ。ずっと待っているのに会えないなんてかわいそうでしょ？仕方なく熱いお茶を置いて
どんなそそっかしいお客さんが来たのか見に来てあげたの。You already guessed it was me, didn't you? などくらいではしばらく協力もしてたわけだ If し。 you have Sandrone in あなたをずっと your 外で party, 冷たい風に当たらせ there て is い an るわけに optional もい item か that な you いで can しょ。 use for tea 残 time, 念だ though. けど、あなたを中へ招待することはできないわ。模範を示すべき執行官としてグルポフの規則を破るわけにはいかないのよ。 Well, it で makes も sense スネー considering ジノヤ that グラードは they still あ have の貧 to 乏臭 they い still ナ have シャ to タ do ウン their とは違 duties. うわ。 And, loyal to the 灯 Saritsa. 火のビブリオチェーカのお茶菓子がとても美味しいの。あそこで雑談でもしましょう。もちろんあなたのおごりね。なんで？どうしてですって？熱いお茶を犠牲に迎 She えに来てあ already げたん prepared だか one ら。 for him 当 at 然 the でしょ？ time. Okay. Beware of the boss? What do you mean? Oh, if I entered the... Let me guess, there's likely going to be some boss fights there. Apparently I cannot get the teleportation waypoint just yet, so I don't think I need to sneak in, right? Well then, I can just enter it. I guess I'm not allowed to go inside then. I like combat lava. Oh yeah, to do this, I guess you know this XP, but you can leave comments under here. It's time for... How do I describe Sandrone? Okay, I don't know what. Okay. I'm not sure. Oh, this one though. Here you can use the signs. Beware of dangerous terrain. Gee, I wonder why. Huh. I can use this and then share some co-op insights. But for some reason on my world, I got this. Beware of the boss. If this player is trying to warn me there's an incoming boss fight during an Archon quest, holy moly. That's netabare to you. Netabare juiste kudasai. Well, I guess there's no point for me to just walk around going to the south, so I just have to use my teleportation waypoint instead. So Torchlight Books is the library, if I recall. Ooh, what is this? Now this can truly be called art. I imagine it's like that one situation in Neverness to Everness. But that's kind of different. Guesser's not here from now. Oh, this is Torchlight Books that Sandrone is referring to. 全部私のおすすめだけど問題ないわよね。 So it's a cafe shop. 私の話を戻すわ。 Oh, whoa! I 私の forgot 推 you're 測 still が間 talking. 違っていなければ、あなたがタルタリアを探しているのは別に急用があるわけじゃないわよね。情報を引き出したかったってところかしら。
Well, how's he doing lately? 当ててみて。Has been picking fights again, likely. そう言うと思っていたわ。タルタリア議員を甘く見ているわね。コート評 Ah. 議会。 Wait, 聞 he いたことくらい promoted はあるで to しょ。 counselor after he took a 今あ break いつ from は次の議会に向けて from 必要な材 voting 料 or を準備してい conquest. るところよ。次の議会では厳冬計画を延期すべきかどうかについて議論することになっているわ。 Oh yeah, このところずっと Susa それが中心的な議 collecting 題な enough の。 Kresnik crystal to I guess warm up the cold region. Well, I guess he doesn't exactly strike me as a head pusher. What is え this? え、何も深く考えていない。た Well, だの戦闘 granted, 狂に見えるでしょ。 granted, Child does 事の have 発 his 端 skill to は switch between 隊長カピターノが switch 中へ向かう between 前に 同家ピエロ hydro に or とある手 you 紙 know, を残して either いったこ using とだった polar わ。 or bow. What? そこには彼の部下の今後の配置が全員分記されていた。中でも中枢の人材はすべて So all of タ Il ルタリアの配下 Capitano's として割り当てられ subordinates ていたの。 in Nathan as in shift their responsibilities or under leadership to Tartaglia. Oh yeah, entries for Alosia, Arlecchino, and Tartaglia are updated. This one it'll be added anyway in your guiding notes. とあの時あいつはすでに二度と帰ることはないと覚悟を決めていたんでしょうね。ただナタの一件が終わるまでピエロは手紙を公開しなかったわ。 So why Tartaglia? あの時のタルタリアと全く同じ顔をしているわね。なんで俺なんだって。カピターノは無口で心の内を明かさないから、タルタリアは自分のことなんか眼中にないって I 思ってた don't んでしょうね。 recall Il で Capitano もカピター having ノは like 私のお茶会に参加する日、 getting along 時 with 々タルタリアを Tartaglia 連れてきていたわ。 before he 若 before い he あいつ sets を買っ foot ている back の to は Natlan. 一目瞭然だった。お茶会の常連のアルレッキーノやロザリーも分かっていたわ。 She was pretty oblivious to コロ it. ンビーノは多分こういうことは分からなかったでしょうから。除 You're 外ね。 kidding me with this? Yes, it's in the animated short episode with Marionette. If you missed out on that on the official YouTube channel, he always Capitan looked down on him, man. Usually brought the rest of us clear that Capitan had quite a lot of respect for his young comrade. Yes. だ Pretty か much, ら yeah. リーユへの一件ではカピターノは珍しく激怒していたのよ。私からは話しづらいからこのことは直接タルタリアに聞いてちょうだい。とにかくピエロがこの残された手紙を取り出すまで My タ guess ル is タリアはず that っと Tartaglia Capitano already 誤解してい has たの the かもしれないわね。 geonosis. Capitano は Probably タルタリアはまだ未熟だけど高いポテンシャルを秘めていて、 probably さらに Tartaglia ファ got デュ a イには bit 極めて稀な immature 特質、 by the time you went back 純 to 粋さを持っ Cynthia. ていると考えていたのよ。 So that makes sense. その点だけで言えばあの二人は確かに似ていたかもね。でもカピターノが彼に諸々を託したのには他にも理由があったと思う。あいつは自分が離れれば配下の精鋭部隊が他の執行官から狙われることに気づいていた。一番直接的に恩恵を受けるのはオンドリ、プルチネッラとフシャ、パンタローネね。 So now we know the names of the other two factory harbingers that we have not seen before. So the rooster entry should be added to your guiding notes. And for Grant or Padalone, we haven't seen him yet. For us viewers, we know where he is because we were in third person perspective. But for the traveler, not yet. We haven't seen him yet. 人員を山分けすればあいつらの勢力はさらに拡大して
もはや敵なしになる。Yes, the banker, knife of the factory, he oversees the financial network. That's why he's taking care of the な Northland ぜカピ Bank. ターノがピエロに手紙を渡すことにした He のか tried snatching your guild after the もう total わかる fight でしょ in Northby. So, because the jester needs to maintain a balance of power. そう。勢力の均衡を保つために、ピエロはいずれかの執行官の力を引き上げる必要があった。タルタリアは最適な人選だったってわけ。これまで長い間、タルタリアのバックにはずっと北国銀行がついていたけれど、あいつとパンタローネは根っこから違う価値観の持ち主なの。えさすがはカピターノ。タルタリアを選んだのは正解だったわ。普通の人がこんな局面に立た Well, さ I れたら、 guess they 火あぶりに don't されている usually とし get か考 along え on なかっ one たでしょう objective ね。 together. カピタ Rather, ー they ノと have の関 to 係を否 pursue 定し their て、 individuality. パンタローネとの友情を維持しながら、プルチネッラの支持を得る。普通に考えれば、それが最善策のはずなのだから。So, are you sure it's okay to tell me all of this inside information? こういうお茶菓子があってこそ、美味しくお茶を飲めるというものでしょ。 You just それ spilled the に、 tea. こんなものは None 内 of 部 this 情 is 報でもなんでも confidential ない anyway. わ。 Ask any ゴ journalist シ out ップ記者 there. でも捕まえてくれば、 Oh, wow. 私が話すよ So, りよっぽど I 面 guess 白おかし I く guess 語っ we て can くれ cross るでしょう bargain ね。 at this コー this ト評 region. 議会で議会を一度見て Hey, みれば、 she did 勢 make 力 up 間の表 being だった争いや being 裏 some 側 kind が of cold あなたにもわかるわ。 cold maid 評 in 議会で with 発言 the 権を持 large つ者だ assistant. けが But now that 政 she is 策を自分 reconstructed に有利な and 方向へと導け saw るの。 what happened with あそこに Ilotore. 立っている一人一人が Oh, 集団の縮図というわけ。 he is now on our 知ってい side. る人で例えましょうか。パンタローネは金融業界を代 So 表しているし、 Tartaglia now タルタリ promoted アは to ファデュ be イ the の兵士 one たちを代表して managing い an る。 army of 私は議会の紛争なんかに興味はないけれど、 that 下にはエンジニアや factory 研究 troops. 員がそれなりにいるか Pantalon ら、 is the あいつらの声は who 届けてあ have げないといけ to ない you know わ。 manage the treasure そして treasure of the 評 house. 議会の中央に立つプルチネッラが代表するの Now は the main 政治 politics そのもの himself, よ。 ladies あ and いつは gentlemen. 全てに関わっている。 Well, I've yet 何事 to もあい see つを him, 避けて but は通れないし、 I'd like to time this 本人もあら carefully. ゆる問題につい It's て that guy 調和の from 案を持っている。 Game of Thrones. それこそが女皇陛下が最も評価しているあいつの能力ね。 Well, that explains a lot. みんな現状に満足してないにもかかわらず、どうすることもできないのは So, のせい yeah, they were sick of 各 each other, 方面 but の they 利益が cannot 複雑 change に like 絡み合って Charter いる上 changed に、 their 一番上 course には女 when 皇 it がい comes る。 to 完璧 managing な案を導 the き出すのは Harbinger 難しい Association. んだろうな。さて、これだけ話してあげたんだから、次はあなたが私の質問に答える番よ。価値ある情報を聞きたいなら、私でもよかったはずよ。なのに、どうして一番に会いに行くのがタ What ルタ makes リア you だったわけ？ what makes you ask that? You're not jealous, are you? Come on. If this was like trying to be friends with Levine, I mean Marionette, you already have Filipino, your bestie. はあ？何を言い出すの？ありえないから。ちょっと待ちなさい。 Arianay. なんだか分かってきた気がするわ。窓くらいを出るとき、コロンビー Learn ナ from に the shop, 私からの伝 surely. 言を聞いたはず。立場に気をつけて、みたいな言葉よ。まさかあなた、それを気にして私を訪ねてこなかったの？ Well, I guess it's part of the reason. I wanted to make sure I wasn't being disrespectful. あのねまあいいわ。最近政治家ばかりと Nah, 話 she's して just い being るせいで、 sis today. 回りくどい言い方が移ってしまったかもしれないわ。とにかく、これくらいのちょっと She's した手 trying to 助 be けが nice to で the きるわ。 traveler, and then she, これから and は then I guess her そん sister な is に like, 遠慮し take ないで her ちょうだい。 off. 傀儡様、なーに？今は休憩時間よ。書類の提出なら机に置いておきなさい。後で見ておくから。休憩中のところお邪魔してしまい申し訳ございません。しかし
本当に緊急事態でして。 Alright, roger that. 緊急また緊急言ったでしょ。レールの修理と氷の運搬は緊急とは言わないのよ。スベトロレドフカの設備に至急メンテナンスが必要なのです。大量の積雪によって長期にわたり耐荷重をオーバーしていたのが原因だと思われるのですが、 Oh yeah, 一台の支柱が折れて there's that one month. 眠っていた魔獣を There's 目 that 覚めさせてし one まいました。 mob where it's trying 多くの砕氷作業 to 員が cause those その魔獣によって storms, and 近 it's くの not 氷の even a 洞窟に閉じ natural 込められてい weather ます。 pattern. ちょうど現場付近にいたオデットの小隊がすでに救助活動を始めていますが、救助要員もエンジニアも圧倒的に足りていません。 If I can complete the first act tonight, then I can try to finish. I can try to get halfway to Act 2 for the next stream. 任せてちょうだい。あら、それ本気で言ってるの？ Well, I guess because we were drinking tea time, well, I guess I owe you a cup of tea then. 礼には礼をってことね。パイモンの方は部下を向かわせるわ。あなたが出かけることも伝えさせる。緊急事態だもの、理解してくれるはずよ。あなたは経験豊富で実力も申し分ない。あなた以上に頼りになる助っ人なんて他に思いつかないわ。 Well, I guess after what happened in the previous version event in Fontaine, yes, sounds like a plan. じゃあ行きましょう。あなたは今聞いた通りよ。人を連れてセラーガーデンレストランへ行って What? Like a 彼女の部屋を私たちが戻るまでに What 張 is りな this さい。 English dub もし line? パイモンに何かあったらただじゃおかないわよ。承知しました。カイライ様。 Okay, we can rush to Svetlol Svetloledovka. I kinda got it correctly with Natlan words, but not unfortunately in Snezhnograd. Because some of the names are pronounced in Cyrillic or in Russian. Ukrainian, Russian, or Cyrillic, I haven't read it. So it was missions nearby. Vanya again? I don't know what you're in for. All you need is one punch. He's thinking about Saitama from One Punch Man. Cue that Jab Project, the hero song. Seriously, another drunk blocking the way. Isn't he the boozer we ran into the last time? Paimon, I thought you're supposed to be in bed at the hotel. I mean, Hydro this time? What's going on? I feel a little dizzy. Passed out on the ground again. Oh, that's so... I'm really sorry. Thank you again for waking me up before I get picked up by a Grozna patrol or something. What is this, dude? So it was vicious, really. Oh, man. Is that Vanya? No, that's a different animal. Here it is for dancers, seers, read their dreams. I'm positive I can just get this, right? By using the launching platform. Slavic languages are tricky, but it looks more feasible to pronounce than Arabic. What? Apparently, I cannot get it by using the launching platform near the crystal decoration. I'm confident there's a compass that will let me upgrade its
treasure hunting capabilities. That's why I'm now collecting some I'm collecting some Cryogilus as I see. What is this? Nani gonna call it? Eh? Oh, so about the performance or something? Wait a minute. You can actually bump onto NPCs? Look at this. I rarely see an NPC get, reacted by the traveler, right? Look at this. They're usually static, but for certain NPCs like this one, you can actually interact with them, even though you haven't talked to them by pressing the talk button. Just playing the locals! Oh no, I'm gonna get... I'm gonna get... I'm just experimenting how NPCs work. Let's see. Guess this one's on above? Yeah. Oh, there it is. It was a blade sight. No need for me to like climb or something. Can I go inside? Ooh, that's a nice view there. You can actually phase through. Phase through, I guess, the wooden rails. Or, I guess Vanessa is just gonna climb up anyway. This is where we can watch Odette's show. And by the way, those seats are way comfortable to sit, right? It's like Director's Club. I don't remember watching a theater like this. You get sofas, you can, share a seat on a long sofa, and it's comfortable, and then you can have your drinks or food over here at the edges. If I recall, I saw this before with Director's Club at SM Cinema. They do have comfortable seating, reclining chair, and then you have your own table and such. I think there's one at Ortega Cinema at the Green Hills. I think Green Hills has the premium seating, has the most comfortable seating, if I recall. But Director's Club at SM Cinema is more was that made for like mass made for like theater chains. Ortigas on the other hand, at Green Hills is like the special one. A special comfortable movie watching experience. I believe I could use my train to go there, right? Why is my train over at Svetalo de Volca? I don't know. I can teleport to that train, fortunately, so I don't have to like hold the train from the other side. But yeah, depending if I would like to let my train go here or such, then I could see if there's some kind of like a shadow realm. Oh, so apparently this train is parked in. Who freaking stored a lot of sweet madams? You don't need to store a lot of sweet madams if you're just making a community pantry.
Oh, you cannot sell. You cannot put certain specialties apparently. I'd like to contribute, and there's Borscht. Okay, fine. Whoever left this storage device, please. There's a lot. There's still a lot of sweet madams that you could cook. Hmm? Where is it? Oh my gosh! Next requires photo taking point. What do you mean? There's the cryoculus. Is it inside the factory? Oh, okay. Where's the other one? I think I have to go lower this time? Ah. Wait, there's a marked location? Yeah. The train cannot get close to that statue up the mountain. You'll need to trek up there. Hmm. This was the Drac Frost. Huh? What do you mean look up? There's no cryoculus if you're gonna tell me. Oh, there's the cryoculus. Huh. An invitation letter. It says Pavlina, Grand Duchess of Snezhnograd. Those who wish to attend the ceremony are invited. So the wedding is at House of House of Hesperides was once home to sovereign who ruled the Snegovik. As for Pavlina, name does sound vaguely familiar. So I guess the Eye of Gray's invitation is gonna be like that. I believe this is a continuation for this. Oh no! So this one is different. So it's a different world quest I have to look out for. Yeah. Oh, there you are. Ah! Hmm? Where is it? Is it below it? Oh, it is above it. Art exhibition are such a headache. Is this a world quest? Oh, okay. I have a job for people at the master exhibition. Fair to say though, oh, Blackshark, yeah, that's the work of an artist here, designer. Hmm. No wonder why there's a marking that says, oh, you're gonna have to do this work quest from here. I thought
I thought Varasa and Yansa take no full damage when skill dashing. They can actually take damage. They can actually take full damage. I experimented that. How to place the ice cube? Oh, okay. There's a chest nearby? Yes, I know there's a chest. What do you want? I can't open the chest yet. Whoever signed this. If the dialogue says 3, then the camera has to face 1. On the front, the camera has to face 1, while facing it the second picture, you're gonna have to see 3 blocks of the same face. And then from above, it has to mark as 3. I don't know. Is it this one? Oh no. Are those supposed to... Yeah, you cannot move. You cannot move it. Why are you stuck between these? Vanessa, come on! No. There's no way I'm stuck between 2 crates. Come on. That is stuck. I'll deal with that puzzle later. 確かに危険な状況ね。幸い、まだ壊れているのは1台だけ。報告によれば、今閉じ込められている人たちは、あっちに固まっているみたいよ。Right, let's go rescue them. 私は他の設備の状況を確認してくるわ。ついでに、周囲の人間を避難させておく。後でまた合流しましょう。Alright, roger that. Maybe I should deal with... I will deal with the treasures later. Hmm. 多分ここだよね。これ以上奥へ進んではいけません。Hello? Ooh la la. 現在危険な魔物が活動しています。大変危険ですので、早くここから離れてください。I'm here to help with the rescue effort. I'm with Sandrone. スネージナやグラードからの支援でしたのね。私はオデット。よろしくお願いいたします。彼女がオデット。例の先に救助を始めた。Sadly, I didn't get her. 洞窟内に閉じ込められているのは全部で5 Even 人。 if I tried to. 魔物のタイプも位置も不明です。行きましょう。時間は貴重ですわ。Okay. So for this section, it's special story mode, and you can use the traveler or Odette. So for this one, the game decided to pick Electro Traveler, prototype rank for Emblem of Severed Fate.
6 constellations, 10, 10 plus 3, 10 plus 3. Now, as for Odette, the new character that you're currently getting in this banner, her sword is the White Lake Frost Feather. This increases critical rate. Heart of the Furnace. And she has 3 constellation upgrades, which results in her talent skills having 10, 10 plus 3, and 10. I would like to explore the caverns as her. As for references for Alia from Alisa Mikhailovna Kujo. There. I had to look it up. I did watch that anime on Netflix. I just didn't finish the first season. I think I'm like episode 5 of 12. Oh, the lights. That was stupid. That was panicking. 魔物の影のようです。厄介そうな相手ですわね。Oh, hello. This one's immune! Well, at least Alia can make use of stellar conduct. I just realized that starlight prisms can actually lock in the warm percentage. Usually it drains over time. So this one actually locks in to prevent you from getting bitter cold. Huh? Oh, it's the slime we're trying to make a silhouette of monsters. There, she finishes her swan song move. Ah! Oh! 見つけました。 There it is. 魔物の後方です。魔物はひどく気が立っています。いつ攻撃を始めてもおかしくありません。Right. 急ぎましょう。 Might as well take the initiative. やっ。クライオン。はっ。 Where are you? 氷に映るは雪の Ooh la la! What the heck are you? そこ。やっと。雪鳥の第三を Alright, ご覧なさい。 finish it. Never mind. Gonna contact this monster. 行きますわよ。 And it's so 踊りましょう cute! No, the ice monster. Oh, it rolled to... 助けてくださりありがとうございます。あなたたちがいなければきっと今頃あいつの胃の中でした。本当にありがとうございます。お気になさらず。あれももう戻っては来ないはずですわ。 So apparently 早く these こちらから避難 apparently を。 these workers ever 私と彼女が got scared し because ん of がりを a 務めます。 cute monster that turned into like a giant fluffy marauder. ありがとう。行きましょう。こっちよ。 Alright, you can go back to safety and find Sandorone. In the meantime, we'll have to check on with Odette and 付近を Traveler. 確認しましたが、魔物は撤退したようです。 Was this its lair? ええ。でも、私たちがおります Kinda ideal that しばら her くは戻っ burst てこないで AoE しょう。 is still active 体こそ during 小 this さめですが cutscene. 凶悪な It 死で just す。 disappeared. 普通の人間など餌だとしか思っていませ Or ん。 maybe it's part of the 間に合ってよかったですが。 layer's level design. 取り残された方々の避難は完了しました。私たちも出ましょう。待って、ちょっと特別な領域に来ちゃったみたい。 Starlight Prism. Pre-rendered cutscene. Oh. Wait, this prism is different. Can you touch it?
Oh la la, a new blade. So it's a new sword for Lumi to use it. Although, it's a trap. 仲間のようです。 No! Well then! Looks like it's coming back for round 2, eh? あそこへ早く。 Well, you have no choice. Might as well escape. Wait, how are the minders escaping from, like, that large cliff? Oh, that! That's a nice pirouette around the ice caps. Alright, gonna assist her with Geo, and there we go. 急ぎましょう。 they're still onto them. Ah, better luck next time, you two. You know, the Ice Marauder. Alright, so now here's the Exaphin's Blade. Its origins remain as mystery. For details, may only uncover through your adventures. So this is automatically locked in case you don't want to stupidly destroy this item. Don't do that. The game already locks this weapon for you, so I believe this will be useful for a Cryo Traveler, which I already did with my main Traveler. Each statue can bless the Exaphin's Blade once, enhancing its power. Complete Archon quest, great leads on the Thundra to enhance. Okay. Well, I'd like to try that out. So this will lower my base attack and elemental mastery. I'm using Zipho's Moonlight, so that's why it's going to be a bit large difference. But oh well. お月見しない？ Where's my traveler? Hello, Alosia. Alios. Sorry. So I guess you can only upgrade the weapon if you finish the Archon quest first. This is the Traveler's Sword, regardless of element. Okay. 私のロッキングチェアを使っていいよ。 Yes, 月に行って I guess the Heavenly Principles must have blessed her with a new weapon. But yeah, it's a bit, like a late game edition. Ah! Here it is. Storage device. Wait, is this a barrier? Oh, okay. It's a Remnant Incense Guide. I actually collected one in this area, so I'm likely gonna need 2 more on the outskirts here or there. This one's gonna be interesting. Well, I guess I'm too late to go there. Might as well use my teleportation waypoint. 人数に問題はなし。全員救出できましたわ。洞窟の入り口にも警告の看板を設置し、誰も近づかないようにしておきました。At なかな least かの your 腕前ですのね。at least your まだお名前を伺 at っ least て your いません movement で to した get け out れ of ど the cave is astonishing. Standing ovation. 覚えておきます。改めてよろしくお願いしますわ。 Sadly, I それで can't は get Odette ま yet. たお会いし So, ましょう。 in the case if I did not get her on the first half of this 海外様、 version ご update, きげんよう。 then I will save 救援は成功 I し will たそう save my ね。 intertwined face あ for なたたちに任せて Anastasia. 正解だったわ。公演のために来たの？オデット。いいえ、ファデュイの任務です。ちょうど近くにおりましたもので、崩れる音が聞こえたのです。 Wait, performance? 自己紹介しなかったみたいね。
オデットはスネージナヤグラードで大きな注目を集めるプリンシパルなのよ。コロレフスキー劇団の2つの手 So 法 this と one's いえば、 autoplay, 彼 even 女 if I と pause the プリ auto マドンナ button. のボザニーザのことよ。Her entry is now added to the guiding notes. 同時にとても将来性のあるファデューのメンバーでもある。 It's been a long time 淑女 since の称号を引 I've き継ぐ not 可能性が seen her name, La 最も高いとさ Signora, れているわ。 or the Crimson, or, you know, the Crimson Lady. So the eight of the Factory Harbingers, bearing the blaze of Crimson Butterfly, pressed onto the hauling slow after losing the praise for her that once found rest. Upon the frozen earth, she found another place to shelter. オデットはかつてロザリン So が she is in the 最も afterlife. 買っていた部下の一人だった。戦闘時の身のこなしもロザリンから教わったのよ。傀儡様、身に余るお言葉を頂戴し恐縮です。 Well, technically, Rosarine got executed by Raiden やめ Shogun. ておこう。あえてこちらからあの The 件を Traveler 持 is ち the 出 one す必 who 要はない did はず。 ended Rosaline's plan, but Rosalind got eternally punished by Raiden Shogun because, as set in the rules in the 傀 in 儡 the 様の方の進捗はい Tenshokaku, かがですか？ the loser 同 gets じく完璧よ。 gets 設備の eternal 補強はもう punishment. 終わったわ。プロンニアがいない分、確かに少し時間がかかるけれど、ふん、結果は変わらないわ。たとえ魔物が引き起こした大雪があと3ヶ月降り続いたとしても、これらの設備が押しつぶされることはもうないはずよ。さて、解決したことだし、私たちも吹雪の中に留まっている必要はないわね。Is there more work to be done here? スネージナヤグラードから人が調査に来て保証の案を出すことになるわ。はあ、大型設備の故障となると今回は私も報告書を書く羽目になりそうね。まずはパンタローネを通して予算を確定させて、プルチネッラを通して案を固める。 Oh yeah. 両者が言い争ってお Oh 互いに yeah, we 納 have 得 to する deal 案 with が出た this. ら、 We'll have to やっ deal with と the 実行 smoking よ。 banker ま、 and 早くて半月、 and 遅 the ければ2 Harry ヶ and 月以上かか Lannister. るでしょうね。 Well then, in the meantime, the people here just have to wait. 仕方ないわ。執務室には似たような報告書が山のように積まれているんだもの。今は小ぶりだけど、魔物の影響でいつまた大雪になるかわからない。暖を取るためのエネルギーは不足していて、保証が届くのも遅い。生死に関わるほどじゃないとしても、この現状はあるべき形じゃない気がする。ぼー Other っと than していな that, い I don't で、 think スネージナ I ヤ don't グラー think ドに there's 戻るわ any よ。 immediate threat for now. Now that we've あら、 rescued everyone 剣 in, を変えたの？ outside of the caverns. 洞窟で拾った。結構手に馴染むよ。ふーん。あなたって本当に変な剣と縁があるのね。Really? Oh my god. This is so weird. How is this puzzle? Let me check the puzzle again. From above, it should be 3. Then... Ah! I know where this is. Yep, this is correct. もうお供え物はいらないから。 Right. It took me like took me a little bit of brain refresh to check what perspective I have to look at this puzzle. I just want to check the drawing. Never mind. It no longer showed. もっと早く。 Let me see. If I wanted...
if I want to deal with the cryo killers up above, get me launching platform on a nearby set. Nope, that is not a heating that is not a cold spot. Look up. Yeah. これ食べられるかな? There it is. There's a Cryoculus up above here. There's the Cryoculus on this spot. Right? I guess that should be it. I'm going back to Snezhnograd then. So I guess there's 39 days left. Oh! It's him! Welcome back! The Prince of 評議会の how do you 注 say 目 this? の的、タル Delusions? タリア議員じゃない。 It's the Mr. Big Shot たっ himself! た今名士たちの質問攻めから抜け出してきたところなんだ。 Well then, からかわないでくれよ。いやあ相棒、久しぶりだね。 well, 俺を探 we've しに seen 来て you くれたこと last は time 聞いてるよ。 in Fontaine. 嬉しいサプライズだ。 However, それから Chan オベッ did トも appear again こんにちは。 in Nordcry, just ス to ベ take トロレ note. ドフカからの帰りかな。解決したかい？順調でした。 As much as Alia would say, yes. あなたの方はどう？何か変わったことは？相変わらずさ。厳冬計画の継続に反対する声が高まっている。これま Jeez. での対策じゃもう持ちこたえられそう Looks に like な the いね。 projects do have 模擬投票の結果は what's 全 it く楽観視できな what's い。 it this あのプルチネッラ dismantled の or じいさん or が珍 abolished. しくヒゲを震わせて怒っていたよ。それは相当まずいわね。めったなことじゃそんな姿は見せないもの。そうだな。この勢いを抑え込むには強硬手段に出るのが一番簡単なんだろうけど。ごめん、どうしても聞きたいことがあるの。少し失礼かもしれないけど、言ってもいいかな。ん？もちろんだよ。二人とも Mhm. まだ厳冬計画に反対する声にどう対応するか悩んでるみたいだけど、一体厳冬計画の目的は何なの？ Oh, okay. あなたたちまで一般人たちの側に立とうとしないなんて。 Eh? さすが俺が見込んだ相棒だ。言ってくれるね。Sorry. So, it sounds like everyone's tearing their hair out trying to figure out how to deal with opposition to Project Stuza. But what is its purpose? How can it be so important even when it refuses to stand up for it? That kind of reminds me of Pax Silica, is it? Yeah. I think this was written long before that controversy that happened in the Philippines. Yeah. I mean, to be honest, it's not reflecting real life events. I think this was written like ahead of the new version update. はあ？私が一般人の側に立っていないってどういうことよ？執行官に対 She して refused to stand up to ordinary people. What? 何者？私たちを問い詰めようっての？落ち着けサンドローネ。 Hold ここ on, hold は on. 俺から説明させてくれ。俺も気持ちはわかるから。 Travelers tried to fit in. What do 今すぐ Fast 君 Free の側に Harbingers つきた have いくらい to 実際 do? 俺の Like 立場は support 君に Project すごく Suha, 近い。
have 評議会 to で直接反対票 disregard を投じて the ないってだ people's けで concerns. そんなことをしたら I think that's what 陛下 like が俺を devil's 許さないだ advocate. ろうからね。ファデュイ武装部隊の隊員の多くはスネージナやグラード以外の小さな町の出身だ。俺は彼らのために声を上げている以上、彼らに責任を持つ必要がある。そういう場所の状況は君も見たことがあるだろう。俺はモレペ族の出身なんだけど、そこの状況も Mortis あまり良くない。 Peso. I think that's a location we can check in Snezhnograd. So this affects you directly, hence my 上 question. 皇陛下はスネージナヤの民のためにより長期的で安全な未来を計画している。君から見れば So 確かに initially, I 伝 think 統計 projects 画が問題を引き起こしているように見え has るか to もし have れない like ね。 a でも like 上皇が inferior 望む未 start, 来のこ but とを考 eventually え on the れば long term こ it の will be a 代償は受け入れ successful られる。 project. 冷たい言い方だってことは分かってるけど、白黒はっきりしている問題ばかりじゃないっていうのは分かるだろ。俺とサンドローネは厳冬計画には反対できないけど、議会で絶えず異議を唱え続けてきた。厳冬計画自体は止められなくても、俺たちには About ま half だ of やれることが our たくさんある。 playtime needed to wrap それ out は Act 1. 俺たちだ Oh けじゃ yeah, なく、 that プルチネン kinda ラーの reminds じいさんも me. やっていることなん I だ。 haven't actually. 俺は女皇陛下 I を尊 saw the 重しているし、 approximate 彼らの決 runtime 断を needed 信じてい to る。 clear out でも the 同時に、 clear out the 俺は Archon この土 quest. 地を深く愛する。 Have ごく普 each 通の for 人 like 間でもある。 I think around 4俺の hours 家族だっ each, てここで which 暮ら is しているん fine. だ。 I can still 俺 clear が it. 彼 And らを見捨てるなんて the こ first two Archon 絶 quests 対に can あり last えない。 for around 8つまる hours, ところ which is like 評議会 I で think 対立を引 the き起こ same. しているの I think は more or less 私欲や the 悪意なん related かじゃない running わ。 time average 誰もが for この時 when 期 you're を clearing the 平穏 Archon かつ無事に乗り越え Archon たい quest と in 思っている。 Northside. ただ現状を見る限り両立させるのは難しい。だから多くの場合私たちはよりマシな選択を取っているの。どうしても体裁は悪くなってしまうけれど、でもそれは決して私たちが女皇陛下に愚直な忠誠を捧げスネージナへの現状に耳を貸していないという意味ではないわ。Politics in 私たちも Snezhnograd does す have でに some 最大限の努力を does have している some のよ。 relevance. 全て Well, の it レディス doesn't から have 事故 to が起きた reflect と聞い real て life サンド events. ローネの心はとても焦 It りた。 has to, it 早 has く to, 助けない you とっ know, て it has 昔 to は死闘を追い synchronize 求める what ことしか考えてない what よう we're に見えた dealing タル in タリア the も inside the 今 game's は議員 lore. の責務を担って街のあちこちを忙しく動き回ってる。 Right. My question was a bit rude, but I still like to know what exactly Sunny is up to. それについては、俺たちを困らせないでくれ。陛下の動機に納得できなければ支持するのが難しいのは分かっている。君ももう知っているかもしれないけど、女皇陛下は今、軍を率いて東方へ遠征しているんだ。 Oh, I 吹雪を急 remember. 激に強めた The あの魔 monster 物 that's を討 causing 伐するためにね。 blizzards. 陛 I 下が actually 魔物を倒 encountered して one, くださ the れば、 Wing エネル Chimera, ギー危機も but だいぶ it's 和らぐ actually はずだ。 different from the one who 長 caused 年の願い the を叶えることに caused 一 the 直線なよ blizzard. うに見えるけど、陛下は今もこうして自らこの強力な魔物を討伐しようとしている。もし彼女の未来の計画の中でスネージナヤやこの地の人々が取るに足らない存在だとしたら、こんなことをする必要はないだろう。Well, you have a point. You become quite the smooth talker. 全部本心だよ。決して綺麗事なんかじゃない。そういうのは今日の評議会でとっくに使い果たしてしまったからね。けれど私は冒険者さんの考えも十分理解できますわ。お二人のお考えと行動はとても明確ですが、評議会の中には立場に縛られて本心に背く選択をしてしまった方が多くいらっしゃいます。たとえ身分高き方々の反感を買おうとも、心にある是非をはっきりと口にしようとなさるのはとても尊い行いだと思います。 Well, it's mostly because we knew each other quite well. そうね。素性をよく知っている相手じゃなければ私たちもここまで説明してあげない Vague わ。 Vaxie? Gotta be vague Vaxie would deal with politics. 冒険者さんは I 何か別の身分をお持 mean, ちな it's のです not か？ going to be full-time お二 focusing 人 on that と親しげ specific に談 topic. 笑されるなんて。それは
having to discuss that and 言ってなかったのか？ like big large or like do the full extent どう on 紹介しろって stream 言う is の against よ。 the rules. あえて他人の傷口をえぐるような If 趣 we're 味 connecting to the game, however, I お mean, 名前は there has 耳に to した be ことがありますが there has to be like 活躍に very ついては like a good 存じ上げ idea. ず Only for like そのいけないことを what relates 聞いてしまいましたか politics in the game and it wasn't real life. やっぱり淑女の話題は There's 避けら no れないか avoiding the subject of Rosaline. Yes, the Crimson Butterfly is どうせ still 隠し通せないだろう is し still ね。 with us. こちらは諸国に名を馳せる旅人だ。モンドでは竜による災害を解決し、リ Can't ー even は acknowledge 俺の your 引き起こしたトラブ mistake. ルを片付けてくれた。 Child even それから稲妻 acknowledge で his は mistake and 午前試合 they で way Archon ロザリ quest. ンに勝ったんだ。 Ooh. 悪いわね。どうせそんなに関わらないと思っていたから言う必 Unfortunately, 要はないと思って。 Tartaglia did 構いません。 spill the beans about もう the 随分 whereabouts 前 of のことですし Rosaline. ええ This is going to be a 大 cold 丈夫 start です because そうい Odette えばこの後は likely 劇団の likely 稽古 thought があ that る the のでした  traveler が is the one who killed 申し訳ありま Rosaline せんが when in お先に reality 失礼いた it's します Raiden Shogun who did the final execution against Rosaline. はThis is going あ、前 to にあなたに言ったで this し is ょ。 going 彼女はロ we ザリ were ンが we 一 were 番買 doing ってい so た部 well 下だ until って。 Child said that でも part あの about 二人の関係 La は Signora. 決して良くなかったのよ。 So we're back ロ to ザリン square は one. 友達が少ないやつだったから。でも人の死というのは大抵のわだかまりを解消してしまうものなのよね。気を悪くする必要はないよ。 Well, 彼女の言う Marionette 通り did もう過去の did ことだ。 tolerate what happened オデッ after トと the ロザリン events of は性格が Inazuma. 全然違 That う was から already 少 referenced し in the 時間をあげよう。 animated 自分で short 立ち直ると思う episode. よ。 That was before she actually met the traveler. あれ、そういえばおちびちゃんは姿が見えないけど。 Good 体調 question, 不良 child. よ。 But セラーガー Paimon デ is ンレ not ストラン here. で休んでいるの。 She ちゃんとカン she ペを got 二人手配してあ the るわ。 cold sniffles. そうだったのか。大変だね。トーニャの小さい頃を思い出すよ。あいつも冷たい風がダメで、いつも病気にかかっていたな。ベッドで横になって咳をしている姿を見ると、 I 俺まで think 辛くなっ that たよ。 particular cold でも is トーニャは not 本当にいい子で、 not related to 誰かが見舞い Tonya. に来たら I 絶対 think に that 笑顔を cold is 見せて、 particularly for 泣き言 5-1. 一つ言わないんだ。 Like something お that ちびちゃんも even きっといい子にしてるんだ like ろうね。 travelers from another world do not have that. 君の方は人手が足りないん It's だろ。 likely specific to 俺が her. 頼りになる部下を呼んで交代させるよ。おちびちゃんがゆっくり休めるようにするから。ええ、それは何よりだわ。あなたの部下の方がこういうのには慣れているものね。遠慮はいらない。君にはやりたいことがあるんだろう。安心してやるといい。俺が君の側に立ってないだなんて、もう言わないでくれよ。Come on. I remembered though. We met the jester. あら、彼に会ったのね。 He seemed to know who Paimon was, so I want to see him again to clear things up. そうだな。統括官は最近、俺たちにも行動を隠しているんだ。 So more or 力になり less そうにない the な。 so more or less 俺 the もてっ higher きり彼は ups ここ do 最 have 近ず their っとグ next ルポフ move. にいて、 Well, 南の not 方に shared は to 行っ the ていない lower と思っていたよ。 ranks. Gotcha. それじゃ、俺はおちびちゃんの世話をするボディーガードを手配しに行ってくるよ。ちょうどグルポフに戻って片付けなきゃいけない別の用事もあるしね。私もすぐに報告書を書かないと。ここで別れましょう。 Sure. See you guys. みんな大変だ All な。 while Catherine is でも right 大体 beside の言う通 them り while they were 私 talking にもや about りたいこと plans や to るべきこと know がある。 about the Sarita's plan. アリョーシャにスベトロレドフカを助ける方法がないか聞いてみよう。Go to Zolni. Zolni. I bet we're going to see Zolni over here. Well, we don't see the NPC character yet.
I bet that character will appear in front of us. おかしい。この剣、一人でに震えてるみたい。That's because it's trying to resonate with the Saritsa's statue of わから Seven. ない程度だけど、もしかしてこの剣、七天神像と何か関係があるのかな。でも触ってみてもただ震えてるだけ。あの時、私は特殊な領域でこの剣を手に入れた。氷元素の力を使ってみたらどうだろう。Well, you're in the right spot. I already resonated it. Hmm? こうしてやっぱりきっと何か秘密があるんだ。Ah, okay then. It's powered up. The journey travel purified is all for a slim chance of redemption. Ah, okay. So there are minor fixes unlocked for the traveler. Wait, so I can only unlock currently. How many Statue of Seven are there? Someone in red when the prop first came up. Oh wait, if there are seven statues in this region, so in the initial wave, I only get to unlock, I guess, 4 Statue of Seven, and then there should be another 2 in the future update, and then one last Statue of Seven to find the one wave future update. So my guess is I will need to do this. 1, 2, 3, 4. So wait, this leaves us 1, 2, 3, 5. So I can go 5 then. Interesting. Actually, let's use it. Alright, we'll go back to Snezhnograd and I'll try to unlock. Wait, there's only 2. Yeah, I only unlocked 2 so far. I will just I'll just unlock one level higher this time. I'm likely going to do this on stream if I want to unlock more Statue of Seven. It is not known when the traveler gave up on capturing sound limits. The eternal silence that they get. Oh, what the heck? By the way, don't even attempt the 5th without the corresponding progress. The Everwinter won't show any mercy. Ah, okay. So now I unlock 40 levels for this sword. And the next one has to be increased base attack with critical rate. So Traverse Path has been unlocked. And it's also enhanced. Wait, you don't need to use trading materials at all. Okay then. Alright, that makes it easier to be our merry way. Huh. But as I cannot take full damage. Yeah. Guess I was wrong.
Oh, never mind. I actually opened Glider. Really? Okay. I don't think Vanessa is taking any fall damage. 行くよ。 Scribbled diary. Taru. Okay, so what do you have for this market? Honey? No way. You can actually get honey in this region. Finally! I've been wanting to know if there's any honey in Genshin. You know, other than sweet flower. Yeah. 何か用かい? Yeah, it's not the scam one. I'm looking for Alyosha. はいはい。ちょっと待っててくれ。すぐに連絡しよう。But I don't think it's honey syrup. But if it's real honey, I'm in. It's gotta be a genuine honey. And Alyosha arrives, you tell him about what happened. It's been a little. It's very hard to pronounce. Slavic, Cyrillic, Russian, or Ukrainian. 意図的に遅れてきたり減らされたりすることはないが、待ってる数日間は本当にきつい。Of course. Yeah. すぐ届かない緊急救援物資なんて、どこが緊急なんだって感じだろ。So that's it? They'll just have to wait? Or instance, Naya has enough energy right now. いや、そうとも限らないな。スレトモロスクからクルースニク将校が市場に流れ込む可能性が大きいと思う。Huh. I guess the energy crisis is slowly resolving. 俺たちがスレトモロスクのエネルギー問題を解決したのは、これまでずっと閉ざされてた水門を開けたようなもんだ。町の人に渡ったのは、今までせき止められてた分、使いたくてもしばらくは使い切れない。証拠は溜め込んで少しずつ使っても問題ないし、エネルギー価格はまだ上がるだろうが、急に金が必要になるってこともあるだろ。So it's like, yeah, it's the highest builder. あ、今の将校の相場なら、一般人でも十分人ができる。旦那、俺の分の売り上げはどれぐらいだ？確認するから待ってくれ。その様子だと自腹を切って証拠を買うつもりかい？ああ、売り上げだけじゃ足りないかもしれないから、ちょっと足して買える分だけ買う。So, yeah? いや、いい。あんたスネージナヤに来たばかりで、生活費もかかるだろ。輸送にはあんたの列車を借りるつもりだし。Well, it's okay. You volunteered ほ for ら、 this. モラは全部ここだ。さっさと市場を見てきな。証拠が売り切れるぞ。確かに。まずは見に行くか。どれどれ。Oh, that. ア両者、それから。Oh yeah, sorry. こんにちは。I thought I was about to sleep. あんたら、知り合いだったんだな。狩りだけじゃなくて、街で劇場の清掃や道具運びとかのアルバイトもやってるから、大スターのオデットとも面識はある。何せこの寒さだ。獲物を探し回るより柔軟にやりくりした方がいい。ええ、私たちも時々人手が足りなくなることがありますから。スベトロ・レドフカの方は順調だったんじゃなかったのか。この気まずい雰囲気は何なんだ。オデットは小道具でも調達しに来たのか。いいえ、劇場に戻ってからも
スベトロ・レドフカのことが頭に浮かんできて心が落ち着かず、踊りに集中できませんでした。だから私にできることがないか来て確かめようと思ったのです。ええ、あなたもそうですのね。執行官様の前で自分の態度を表に出すのは賢明ではありませんわ。けれど私のような一介のファデュイには幻冬計画が何のためのものか知る由もありません。知ることができなければ納得もできません。納得もしていないのにこのまま成り行きに任せるわけにはいきませんわ。ああ、今はそういう考えを持つ人も多い。手助けしようにもいろんな懸念がある。それでロコットみたいな組織ができたんだ。ええ、一つの方法ではありますわね。けれどそのような組織にはリスクも伴いますから、ファデュイは推奨しておりません。暴走しやすいし、暴走してからじゃ手がつけられなくなるだろ。そんな事例も確かに耳にしてる。サンドローネはオデットが淑女の称号を継ぐ最有力候補だって言ってた。もし継承できれば幻冬計画の裏事情だって知れるんじゃないのかな。でも今はまだ聞くのはやめておこう。何か事情があるのかも。考え事ですか。Well then, what do you have in your mind? きっとあなたも立場は行動を制限する理由 Great. にならない Well, と考 I think え I'm て about い to ます sleep. わよね。 Might as well finish this Archon quest if I 私も can. そうですわ。だからロザリン様が他の国でした Man, こと I につい skipped て the は line again. 存じておりますわ。あなたの判断は正しかった。どうかお気になさらないでください。あなたたちはこれからどうするおつもりですか。ここで証拠を仕入れようと思う。市場に出回ってるって聞いてな。奇遇ですわね。私もそのために来たのです。それなら私が払います。任務の経費という名目で上に申請できますから。本質的にこれは救援が間に合わなかったために起きた問題です。自腹を切るより上にお金を出させる方が合理的でしょう。確かにかなり痛い出費だ。Mm-hmm. Well, thanks for helping. Hmm? Hmm? ええ、すべてくださいな。お手数ですが領収書もお願いします。ええ、申請の種類は任務経費で、それから説明欄には緊急の救援であったことを明記してください。そうでないと通常の経費生産枠しか適用されません。それではこの列車をお願いします。幻冬計画の期間中にクルース肉将校を輸送する場合、発車の1時間前であれば車両を追加できる規定のはずですわ。Mm. これで問題ありません。列車はファデュイが守り、しっかり目的地へと送り届けますわ。オデットがファデュイとして仕事をしてるのは初めて見たが、部隊並みに手慣れてるな。それほどでもありません。ただ幼い頃からずっと踊るのと同じくらい長くファデュイの業務に時間を費やしてきましたから。Oh, oh, here we go.
Oh. あんた Sorry, I think I'm about 一 to 日 get 中外を sleepy. 走り回ってたんだろ。パイモンの様子を見に戻らなくていいのか。Mm.「パイモンとはどなたのことですの？ Sorry, こ I いつ thought の there was 旅の仲 something. 間だ。スネージナヤに来たばっかりで風邪をひいてしまったらしい。あなたにとって I 大切な方なのですよね。 was so close to sleeping. It's そんな中で it's almost 12スネージナ midnight. ヤ人の問題のために駆け回ってくださったなんて。 I couldn't just turn the blind eye to their suffering. ど I うせ wouldn't この want 後 that 用はないか either. ら、俺も様子を見に行こう。少しは良くなってるといいが。私もご一緒してよろしいかしら。ちょうどこの I 前 guess Odette's スベトロレ voice ドフカで kind of sounded 飴をい familiar くつかいただき to ましたの。 Alice of 風邪の症状を和らげる方法についても Sure, she'll 少 appreciate し the company 心得が and あり enjoy the ますが、 candy. よし。じゃあ行こHmm. う。よくわからないが、わだかまりは消えたみたいだな。Oh, まあ、 I いいことだ。 I guess Odette have come to good terms, fortunately. After what John said about what happened to the Signora. You over there, Yaslav. This isn't your business. No, I don't want to start a world class. Yep, those two are in disagreement. Now cursing kids, yep, 3 of them. You have to take out the Traveler Fest. Stand back, kids. I shall take care of this. I shall take care of this problem. The message did warn me. Mean streets of the disciple. Sorry, it's a world quest then. Show me what you got. Oh yeah! Take this. The van. Come on. Oh yeah! Got careless. Oh yeah! Pretty good. You're fast. Good sword arm. It's my loss. Huh? Who are you? Yeah, where'd they find you? Anyway, you got good moves. I know a loss is a loss. I'll give you 2 days. We'll be back then. What was that? What was that UD? I decided to go, whoa! It's like slow mo, and then I have to do a quick time event just to knock the beast out. I didn't mean to start another world quest. So these the Mozart. One of the gang that says Naya. Most rotten lot. Oh yeah, I've encountered these two. I encountered this enemy before while I was trying to increase the exploration rate for that frozen lake. That's not Sophia the First. That's Sophia Pavlovna Zaitseva. Yes.
I think I missed that. I think I missed that show. Sophia the First. I think it's on Disney Plus under the Disney Junior lineup. Uh, this time, sure, but what about next time? Hmm? Okay. So founded to protect the people, but easily. His men loves have broken the rules as they were first laid down. We got blood-sucking insects perched on the bodies of citizenry. Yeah. Oh wow, this street is exploring around Snezhnograd. Well, I could, but I might as well do this one first. Right, just so that I can not, not be interfered with another world quest. I'll do the other world quest off screen. I think the one in the moon, the one in the frost moon is so good that it needs the voice acting. I guess I'll have to go back to the restaurant then. I think I should be able to finish Act 1 if I can get back to Paimon's room, that is. こんにちは。部屋の中で病人が休んでいるのですが、何かご用でしょうか。Wait, that's どういう it. 状況だ？ Are you one of Tartavia's guys? もしや、あなたが旅人さんですか？念のため、冒険手帳を見せていただけますか？ That's Tartaglia's. それで身元を That's 確 one 認 of できると伺っ Tartaglia's ておりま men. す。Here, the Adventurers Guild book. ありがとうございます。失礼いたしました。厳重に守るよう命じられていたもので。しかし、レストランの営業の邪魔もできません。かえってこの部屋が怪しまれ、余計な注目を集めてしまってもいけませんから。そういうわけで、私以外にも数名の同僚がレストランの内外に散らばって待機しています。全員私服ですので、ご安心ください。they're just wearing it plain clothes just so that 講師様から直接命じられた特殊任務ですから。 if there's someone suspicious, you might as well to counter. お引き止めしてしまいましたね。 Keep out of どうぞ the. お入りください。Keep Paimon out of the interference. Paimon. 旅人アリオシャ帰ってきたんだな。そっちは新しい仲間か？はい、オデットと申します。今日はしばらくご一緒しておりました。She's a member of the factory, but she's solid. We can trust her. そうだったのか。お前ってつくづくファデュイに縁があるんだな。Well, how are you 良く feeling? なってきてる気がするぞ。あと数日も休めばオイラも一緒に行けそうだ。あのお医者さんの診断は正しかったな。でも手足はまだちょっと冷えてる感じがするぜ。いいものがありますの。おお、 That's so これは forming なんだ？ crystal. 氷の塊に Is that 包まれ firewater? てる炎？でも本物の氷か？全然溶けないし、火も Some ずっと things 燃え続 are けてる best ぞ。 left, よく観 best 察 left さ in れ the ていますね。 fantasy genre. その通りですわ。 It's the core 粘 Ignis. 白というものです。以前私も体を冷やしてしまったことがありましたが、これを枕元に置いておくとすぐに良くなりましたの。あなたにお貸ししますわ。ありがとな。うわあ、なんだかポカポカするぜ。ひひ、本当に不思議だな。
オデットだったよな。お前たちどうやって知り合ったんだ？ We Dive tried to against rescue. We tried to rescue the miners from from 調べてた件に like the 進展 cute はあったのか？ monster thingy. Well, I couldn't get anything out of the harbingers. ああ、でも想定内だろ。あいつらは大きな情報は漏らさない Might as well have an honorary harbinger title. ロコット。Rocket. Oh, そうだな。ロコットのメンバーはみん members な of 正 Rocket 体を隠 League して are る。 training. Ah, okay. もしかしたら一人紹介できるかもしれない。 I ちょっ see と準 now. 備してくるから、明日コロレフスキー劇団に来てくれ。結果はその時だ。何か I お飲み think に I なり know ます where か？ that is. I was exploring that カウンターへ theater 行 a ってま little いりま bit. すわ。あ、いいのか？じゃあ、ホットミルクを頼むぜ。やっぱり温かいのは飲んだ方がいいと思うからな。それから二人とも、こそこそ話してないで、オイラに今日あったことを聞かせてくれよな。Yes, ma'am. What do you mean? Paimon's young. ちょっとテーブルトークシアターみたいだな。話を聞くのも立派な冒険だぜ。 Tabletop trope. Interesting. Interesting. This was mentioned even without chlorine. Chlorine at our side. I just have to start taking a rest, and I guess 5 months. We're going to the theater, right? So I guess we'll have to go there then. Sanctuary of Grief. Wait, I think this has to be where La Signora is. La Signora's remains are in the Sanctuary of Grief. So if I go here, do I have to? Maybe I have to change the time the next day. There's Alyosha. Somehow you appeared in front of me. Well, I guess 来たか。 it's because I was setting up the チケットは手配しておいた。 time. It decided to instantly ロコットの let 件 him も pop 準 in 備できてる。 to 公演が終わるまで pop into 待って the もらう event. 必要があるが、構わないだろ。まだコロレフスキー劇団の公演は見てないはずだ。 Well, of course, no 気にする problem. な。入場はこっちだ。劇場の規則に従い保安検査にご協力ください。Wait a minute. Oh, it's this この one. 人、 It's the guy on the 誰 right. かを待ってるみたい。完了しました。ご協力ありがとうございます。こちらからご入場ください。Alright, let's get inside. I wonder what we're watching today. どうしたんだ？ Well, I wasn't expecting such strict security スネー here. ジナヤの大商人や要人も多く出入りしてる。検査が厳しいのも当然だ。だが、今回はファデュイのオルジェイナヤパラタ直営部隊まで来てる。一番後ろ、仏頂面で黙ってる奴がいただろ Oh, that's う。バ Valerie. レリーって男だ。 Not 彼の Valeria. 直営の特殊任務隊所属だが、ここで見かけるたびにやってることは一つだけ。見てや Oh, って for a やつを guy 探してるん named だ。 Mithya. Oh, I see now. 研究員らしいが、オフィスでじっとしてることがないらしい。劇場は奴の一番お気に入りのサボり場所の一つだ。まあ俺たちには関係ない。行くぞ。そろそろ始まる。 Ah, no. Oh, that's fast travel. Am I entering なかなか立 special 派な story 劇場 mode? だろ。 Oh, not yet. I guess after this cutscene, I will take a sleep. This reminds me of the opera epic Lise. Yes, Oh, you've heard of フォン this テーヌの one. か。 It's in Fontaine 有名だ anyway. な。俺はまだ見たことない。 I bet this cutscene will be ここだ。 long, so もう始まる likely, ぞ。 likely it'll ちょっと take 失礼。 like half
halfway to 12, halfway to 1 a.m. by the time by the time I'm going to sleep. 失礼します。開始間際にでかい声を出すな。Well done, tough 嫌 guy. な感じ Yeah, the manners, 気にし please. ないでおこほら来たぞ。彼女が今日あんたに紹介したい相手、劇団の首席歌手ボジャニーツァだ。Alright, her entry is added to the guiding notes. Ooh, what has to have a singing and speaking Seiyu this time? The same voice being available in all languages. Everything is done in in-game cutscene. Bravo! ここから楽屋に行ける。すでに連絡してあるから行こう。ボジャニーツァが待ってる。Alright. Follow Alosia to the green room. Man, there's more to it. Wait, green room? Where am I supposed to go? Oh, I have to go backstage. 遅刻遅刻 Oh, that? I didn't know there's another set of rooms I have to go to. Yeah. Huh. Oh, what is this floor? 入っていいか？もうまったくイライラする That's the 帰っていいわ wrong. よ That's the wrong room I'm supposed to be あな going. たたちでしたのね。 Well, I wasn't expecting to see you here. あなたたち知り合いあ、もしかしてあなたの言ってた昨日すごく印象に残ったって人 Well, yeah, そのよう Nitsa. なことは申しておりませんわ。何よ急に知らんぷりしちゃって私が例の陰気な工場主について愚痴る前言っていたでしょ今日はどのようなご用件でいらっしゃったのですか？ああ。もともと劇場の公演に誘ってたんだ。ボジャニーツァのパフォーマンスがすっかり気に入ったらしい。少し話す機会をもらえないかと思って。ついでにサインも。劇場で働く以上、規 Mm, 則違反であることは分かっているでしょう。楽屋はそのようなことをするための場所ではありません。別にいいじゃないサインねすぐ書いてあげる写真も撮っていいわよあなたがいいなら結構ですけれど、今日の演目はすべて終わりました。どうぞごゆっくり。 okay. サインも写真も本当のことよオデットは恥ずかしがり屋なだけオデットと同じように私もあなたを高く評価しているわスベトロレドフカでのあなたの行動は正しかった大丈夫だ。Mm-hmm. オデットはもう遠くに行った。ドアの鍵閉めるぞ。 Eh? Why? ロコットの件は絶対秘密だからな。 The rocket is very strict on 両者 that. なんてこと言うのよそ者もいるんですからね Relax. もちろん準備はしてる。 We know each other. これを見てくれ。 We're just going on リ a ーダー mission. からの返信ね日付は今朝参加を承認 I didn't mean. 昨晩、あんたはロコットから情報を得たいと言ったな。
残念だが、ロボットの情報は内部のやつにしか渡さない。ただ、okay. あんたがスネージナヤに来てから、俺たちはずっと一緒に行動してた。あんたのやり方、人柄、動機、全部見てきた。どれも俺たちロボットのやりたいことと合致してる。だから、いっそもっと直接的な方法で、と思ったんだ。手紙を書いてあんたの Yeah, 状況 I を手 guess 短に so. リーダーに説 Double 明したら、 agent, I す can ぐ see いい that. 返事が来た。当然、実際に参加するかどうかはあんたの意思を尊重する。There's also the Charm Discovery episode with Nanju available online. オデットの言ってた通りな I ら will watch that. そして I'll あの子の watch 見る that 目が確 episode かなら tomorrow. あなたはきっと I guess 私たちの身分 later, をばらさないでしょう later ね in the afternoon. 本当にびっくりしたわ midnight. 私を探していたのはそういうことだったのねじゃあ I didn't expect we have to さっきの言 find 葉は Betty. オデットがいたか We ら have to 適当に言った find だけ Vodya Litsa. 本当は私の歌はそんなに Well, your singing is an 8 out of 10 for me. そうでしょうそうでしょ Other than that, 一応簡単に説明しとく。前にも言ったが、ロコットは誰もが正体を隠して秘密裏に行動している組織だ。組織のメンバー同士は基本的に会わないし、互いの正体も知らない。高い独立性と秘密性を保ってる。だからこそ、結果が組織の原則に反しない限り、メンバーは手段を自由に決めることができ、そこに一切の縛りを受けない。何せ表向きはみんな何のつながりもないんだもの、何が起きたって他のものを巻き込むことはないはずよ。どう動くかは自由。もちろんやるもやらないも自由だ。ロコットのメンバーにだってまだ何の行動も起こしてない人がかなりいる。だからこの組織に参加したとしても、スネージナヤでのあんたの行動を制限することは一切ない。興味があるなら組織の原則を見てくれたっていい。身分を隠したままでいられるのをいいことに、悪さをするつもりがないならな。5、6回試したけど一度も最後まで読めたことないわ。三流作家の書いた台本よりもくだらない。 well, sounds good to me. I'm in. わかった。じゃあ正式な申請用紙を準備する。ちょっと待っててくれ。So, since you keep your identity secret, how come you two know each other? ア両者がトゥガリンという犬を飼っているのは知っているかしら。ある日ア両者がトゥガリンを劇場の舞台裏に連れてきたのだわ。すごく懐いてくるものだから私一緒に遊んであげて、お肉も少し食べさせてあげたの。そしたらある日ロコットの活動中変装していたにもかかわらずトゥガリンにバレてしまったのよ。偶然ってやつだな。だが上には報告してない。面倒事はごめんだからな。例えば、食っていくためにも俺にはこの劇場の仕事が必要なんだ。そういやさっき愚痴ってたみたいだが、チュグノフとの接触はうまくいったのか？順調だったらあんなにイライラしないわよ。公演が始まる前に挨拶していぜか設備製造工場の情報を聞き出そうとしたんだけど全然乗ってこなかったのだわ。何を言ってものらりくらり、それに文句まで多くて、普段はボックス席なのにどうして今回は普通の席でこんなに見にくい場所なのかなんて言ってきて、当たり前でしょ。ボックス席に座りたいなら事前にチケットを買えばいい You ん want だ us to わ。 go to your next show 一日前 and に then 手 we 紙 get を送っ the てきたって advance チケッ tickets? トはとっくに売り It's 切れ like よ。 I have to participate in the raffle promo of BTS World Concert ご機嫌取り Ariran. にと思ったのに結局何の収穫もなしよ。まさかチュグノフがあんなやつだったとはな。ああ、誰のことか分かってないか。今日あんたの隣に座ってたおじさんだ。印象良くなかっただろ。Suganov. Wait, didn't
Didn't I already encounter that guy? Oh, that guy seems like a real grouch. 市民たちの印象では親切で家族思いのいいオーナーなのですって。でも実際に接触してみると善意と権利の区別もついていない。優遇は当然だと思っているのだもの。チケットのこともそうよ。前にボックス席を用意してあげたのは私の行為だったっていうのに感謝もしない。それどころか今回は冷遇されたって思い込んでいるのよ。一度も自分でモラを払っていないのによ。That's pretty 家 outrageous. 族思いですって。 I mean, それなら maybe 奥方と maybe 娘 your さんも live 連れて show こ is いというのよ。 expensive? Well, I guess 一緒に online 来ていると viewing ころなんて wise, 一度も見たこ based と on な my いわよ。 experience, it was around 落ち着いてくれボジャニーツァ。 2,000 to 2,500 進まない pesos な per ら ticket. 強行手段に出るしかない。 So その前に expensive, yes, 申 but 請用紙の準 at 備が least で it's きた high から quality. 記入してくれ。Information collection form. Bonpai, Fake Miller, Awat Bulan Kai, Okta Tavia, Jenny Little Bell. What are those names? Hold on. Fake Miller? Who came up with these names? Guess I'm faking my identity then. Just reason for the application. 3 raid billers after all. Wait, are those? Let me check. Genshin information collection form. Ah, I thought it's different for each. I thought it's different for each character. One pie. Are we gonna parody myself as Paimon? And then Paimon's big sister, One Pie. Fake Miller, Awag Kibulalkan, Octavia, and Jenny Lilvel. I'm giving the fake Miller name. And I'm a Primo Gem. Yes, praise the Primo Gem cosplay. It still happens on Hoyo Fest. Last time I checked, there's someone wearing a Primo Gem costume. What's next? Chess mimic. Yes. Need a part-time job. Yes. This is my application form. Go for it. Question mark. いくつか不適切なところがあるから私が直しておいてあげる。とにかく What 申 tweaks 請用 is 紙を Von 受け取っ Chan たわ。 going to こ do? れであなたも私も同じロコットのメンバーね。早速教えてあげる。そのチュグノフが私たちのターゲットなの。前にロコットがあいつのイゼカ設備製造工場を調査したのだけど、エネルギー消費量が基準を大きく超えていたわ。直接的な証拠さえ見つかれば、 Direct the 将棋 evidence 界 to に通 present 報 to して the vet so we 工 can 場の demand that 操 they 業 shut 停 the 止を plant 要求 down. できる。Oh, so we're directing そうすれば we're directing クルースニク our 証拠を orders 必 to 要 the な場所 vet に回 so せる。 that 本当は日常会話からプロを引き出してやろうと思っていたのだけど、やつの口が硬すぎるのよ。今は別の方法を取るし Those かない kind of わ。 reminds me, Venge is like 劇場 the のもう House 一 of 人の常連 Representatives 客、 and Blue Pug ミ is キア like と会う約 the 束をしてい Senate. るの。Alosia mentioned that name earlier. でもバレリーも来てたからミティアを探してたんだと思う。となると
約束通りの時間に来られるかどうか怪しいかもな。安心しなさい。バレリーごときを避けられなくちゃ毎回の公演に時間通り来ることなどできないわ。ミティアは有名なエネルギーの専門家なの。私たちは直接的な証拠はつかめないけど、さりげなく情報を流すことはできる。あの人が表だって以前か設備製造工場の問題を指摘してくれれば、上もきっと重く受け止めて調査してくれるわ。私たちは現場に行けないけど、ミティアにはその権限がある。だから彼の協力を得たいの。Well, since he is an energy expert, does that mean he might know the inside story of Project Stusa? ええ、それこそ私たちのもう一つの目的よ。こちらの成功率はずっと低くなってしまうでしょうけどね。でもミティアはあまり口が固くないそうなの。ひょっとしたら楽しくなればポロッと口を滑らせてくれるかもしれない。A bit of a chatterbox. あんたにとっ Hey, て I'm もいい gonna take 話だ note な。 of that. Thank you very much. Well, definitely I'd love to join you. それならあなたたちは近くの席で食事をするふりをして重要な情報を記録してちょうだい。あの人は劇団のファンだから私のことは警戒しないと思うわ。ただしあなたたちはうまくやるのよ。怪しまれたら何も話してくれなくなるかも。ああ、安心しろ。旅人とは息ぴったりだ。Well, I'm sure we can manage a bit with a friendly chit chat. そう、その息よ。楽屋の片付けが終わったら早速出発しましょう。わかった。どこを片付ければいい？全部よ。All of this? We have to clear all of these documents? Okay then. Hold on. How far am I? Oh. Silence alone is disfavored. Wait, what? Am I likely going to finish this Archon quest today? Yes, I'm too lazy to use my controller. That's why I'm going for mouse and keyboard. No thanks. I'm going to sleep though. Anyway. このところよく出入りしてたから目立たないだろう。ここに座るぞ。あとはボジャニーツァの話術次第だな。Oh no, I'm still halfway to this act. No wonder. 来る途中で少し手間取ってすまない。ただでさえ時間が少ないというのに。デザートでも飲み物でも好きなものを頼んでくれ。計画通りならあと25分は大丈夫だ。何をそんなに急いでいるの？おしゃべりしたかっただけだから。もっと時間に余裕のある午後に変えてもいいのよ。集積歌手と会える機会は貴重だ。逃すわけにはいかない。これまでも誘ってもらっていたが、あいにくいつも予定が合わなくてな。もしこの機会を逃したら次はいつになるかわからない。私のために時間を作ってくれたのね。Why do you have a scarf on your neck? Okay. 俺もわからない。だが、Yeah, I think that's スネージ内には Vidya's この手の不思議なものが I 多 think いか that's ら、 Vidya's みんな specialty. 見慣れてて驚かな Having い。 a freaking グライアイの目と having 貝 a もそうだ freaking な。 scarf that can, control what he's talking 今日 about. あなたをお茶に誘ったのは劇団のファンの声を
直接聞きたかったからなの。 Oh, well. He's added to your guiding notes. 僕はすごく満足しているぞ。あなたの歌を聴くたびに全く新しい感覚を味わえる気がするんだ。何度も聴いているうちに細かいところまで気づけるようになったのかもしれないし、僕が聴くたびにあなたの表現が素晴らしくなってるのかもしれない。嬉しい言葉だわ。もっと詳しく Why 聞 do you かせ have てちょう on だい。 your neck? Ask for while in a cold region. 例えば今日の樹氷の下で、うわどうした？素晴らしい演目には素直に賛辞を送るべきだろう。 His scarf's 最初は coughing 冷 up. たくて寂しい曲だと思っていたが、聴いているうちにこの冷たさが伝えるのは虚無ではないと思えてきた。そう、まるでどん底からまた少し希望が芽生えてきたかのような。 That's like 4 lines I have to read. 作曲家と話した上でそういう歌い方を試してみたのよ。でも樹氷の下では今日の演目になかったわよ。 Yeah, I think it's one of the choices the traveler had to あ use. れは名曲、毎回あるだろう。ほとんどの時はね。じゃああの曲の話でもしよう。風に舞う歌劇山とスズメの中の名曲だな。今日はその曲もなしよ。 I bet we 喉の get 調子があ like まり良くなかったから Bonchan. 急遽変えたのだわ。 Just my prediction あ because そんな。 maybe 失礼だけど、 maybe ミキヤ。 he's a 今日は he's a 本当に Geki 劇 Oshi 場 for に her. もちろんだ。開演前にみんなにも挨拶しただろう。 You know, あなたとオーデットたちにも。 Bonchan being a なら idol. オデットは今日何を演じた？ Larper alert. 雪羽ガンのバンカーだろ。正解ね。なるほどなるほど。 That's it. とどのつまりなるほど、なるほど。私の歌がつまらなかったから一曲も覚えていなかったってわけね。 Ooh. 次からは何曲か減らした方が良さそうだわ。 Hold on. What the? Let me check. You find my singing boring. That's why you don't remember a single song. Huh? I guess I was wrong. Media is like, I guess, yes, a bit of a lot. Yes, a larper, apparently. He forgot what song she was singing at the theater. Of course, I remember I said all of the troop members before the show started. 正解ね。なるほどなるほど。 Wait, I think you got the wrong answer. That's why you don't remember a single song. Looks like I'll need to get a few for the program for next time. 誤 Ah, 解だ。本当に誤解なんだ。 not もういい。 not lucky on your 正直に言うわ。 first date, huh? すまない。今日あなたが舞台に上がった時、ちょっと考え事をしていたんだ。 Bro's 僕が got a crush 公 on 演を見に来る her. のが好きな理由は、あなたたちの見事な演技にいろいろと想像をかき立てられて、いつも研究のインスピレーション Yeah, が I 湧い already てく have るからだ。 Lanyan, so だから I'm 手 good 元の仕事が行き seeing 詰まったら him and 気分転換に Bonchan, 劇 you 場 know, へ来るんだ。 get along 今日 or のオーデット something. が踊ったあの雪羽ガンのバンカは本当に最高だった。最近彼女の中で何か新しい気づきでもあったのかと思うほどに、ひどく悲しみつつも決して頭を下げない姿を見て、急にインスピレーションが湧いてきてノートに没頭してしまったんだ。さほど大きな進展があったわけではないが、それでも収穫はあった。我に You 帰った have 時には you have 演目は you have a すっかり productive 終わって scar. The Tsunari. cold region. 私の歌はちゃんと聞いていなかったでしょ。これじゃあ舞台の鑑賞になってないってことは分かってる。これとあなたの歌を見逃したのとどっちの方が Ali also be 罪 like, が重いか。 so apparently I'm hearing those words from a LARPer. つまり私の歌はちゃんと聞いていなかったでしょ。 That's
show part. Oh no, I think you just pissed her な off. んだか雰囲気が。ミティアがボジャニーツァの地雷を踏んだ。彼女は昔から自分のパフォーマンスを尊重しない人が好きじゃないんだ。Yep, more than a せっかくの機会な larper. のに Hey, 話がここで終 also わ a ってしまったら tourist. まあいいわ。それも一種の肯定だもの。少なくとも私たちの演技がとても心に響いたということでしょ。気にしないで。私も気にしていないから。よく抑え込んだな。Must be tough, huh? あなたの気持ちはオデットに伝えておいてあげるわ。そんなこと言わないでくれ。あなたの演技もすごく好きなんだ。ただ今日はインスピレーションが訪れたタイミングが悪かっただけで、普段はしっかり聞いてるんだ。わかっているわ、ちゃんと。だからこ Value そ your opinion, あなたの but 意見を尊重してい you're る likely の。 gonna end up double あいにくだ crossing けど him. 目の前で Just 同僚 by が褒められるのを prediction. 歓迎できないようなちっぽけな器は持ち合わせていないわ。わかった。だがやっぱり一言謝らせてくれ。ただ風雅を気取るために来る人たちの方がよっぽど話が通じないわ。吐き気がする。そうそうそう。そういうやつはたくさんいるぞ。ひどいのになると劇場を出ないうちから見た演目を忘れているんだ。どうした？すごい形相だな。I mean, have you 知っ read ているか have も you しれ read ない the けど、 signs on her face? イゼカ設備製造工場のオーナー Mika, は you're so 出資者 oblivious. でもないくせに、いつも出資側のメンバーと同等の特権を要求してくるのだわ。無条件のボックス席のチケット、上質なドリンク、さらには曲を指定する権利まで。I think that's not what every 流 idol れに沿って activity 本題に does. 戻した。そう言われると、 Oh yeah, バンドリ僕もあの TV 人とは Live 関わったことがあるが、 finished streaming a few hours ago, 善 and 良 then な I 起 did 業家の代 realize 表だと言われている割に、あの人からは全くそういうのを感じられないんだよ Uisama な。 is in the live 舞 stream. 台で何が演じられてい Remember, るかなんて、あの she 人にとって voiced はどうでもいい as のだわ。 she voices 自分の社会的 Yomogi 地位を見せびらかしたい Yakura だけ from なのよ。 Ikadamrock. それなのに、あんな人のために演目表を用意してあげないといけないなんて。あの人が経営してる工場って本当にそんなにすごいの？ちょっと聞いてみただけで悪い噂をいっぱい聞いたわよ。まるで悪徳資本家みたい。そうだったのか？ええ、真っ黒よ。激安賃金、超過労働、設備は夜通しフル回転。おまけにスタッフはどんなインタビューを受けることも禁じられているんですって。検討計画が何度も延期されて、人々が生活に使う証拠もカツカツだというのに、そこにまで手を出して私服を肥やそうとしているとか。もし本当なら重大な規則違反よ。That's kind of harsh for to say dabbing in the English dub. そうか。あなたも聞いていたんだな。なーに深刻そうに。本当にそんなことがあるの？いや、僕もちょっと噂を聞いただけだが、どうやら根も葉もない話ってわけでもなさそうだ。最近オンドリ様からの圧力がすごくてな。全ての商工の流通を審査しろと言われてるんだ。おかげでエネルギー部門の同僚たちはてんてこまいだ。オンドリ様が？ああ、商工は自由な流通を許された資源だ。しかし金持ちが無限に買い占めるのを放っておけば、貧しい人たちは凍え死んでしまう。それは明らかに不公平だ。どうやら以前か設備製造工場は早急に調査した方が良さそうだな。まさかあなたが劇場の外のことにまで関心を持ってるとは思わなかった。本当に心優しい方だ。 Yeah, but you don't remember what she's 人間に singing, 対して right? 無関心だというのに。
人の街で暮らそうと思えば自然と世間の動乱にも注目するものよ。おんどり様だってフェイでしょ。でもあれだけ経験豊富な政治家も検討計画にだけは手こずっている様子ね。一体何のための計画なんだか。重要な話題に入った。ミティアも探りだとは気づいているだろうが、この雰囲気なら何か話してくれるかもな。僕も頭を抱えている。僕の研究がもっと早く進んでいれば幻冬計画が今日まで長引くこともなかったのに。あら、あなたの仕事と関係があったのね。ああ、オルジェイナやパラタには全く新しいエネルギーが必要なんだ。公開の力でも元素力でもないものが。条件を満たせるのは今のところ星のくさびに秘められた力くらいだな。抽出から数量化、そして転換を試みるまでどの段階でも膨大なクルース肉将校が必要になる。だが研究は難航している。研究の進行に伴ってプロジェクトに参加している者たちもどんどん体調を崩している。しょっちゅうぼーっとしてしまうようなんだ。エネルギー自体に副作用があるんじゃないの？いや、僕たちには影響がない。このエネルギー、ああ、わかったわかった。首を絞めるなって。すまない。これは言えないんだった。おそらく皆疲れているだけだ。これだけ長く研究しているのになかなか進展がないとなると気落ちするのも無理はない。そう、ごめんなさい。真面目に公演を見ていないからと怒ってしまって。Come on, should have just go. You should just go straight through. Oh, you didn't watch my live show. 今の立ち位置でいたいと思っている。少なくとも重大な責任を負わずに済むからな。全く新しいエネルギーに変換する。Well, it's a shame we didn't get to hear more. あのマフラーに情報漏洩を防ぐ効果があったとはな。しまった。こんなに経ってたのか。もう行かないと。He's leaving. He's leaving the premises. 結局芝居のことは全然話せなかったな。すまない。気にしないで。楽しかったわ。ああ、また今度。仕事のプレッシャーから解放されて公演に集中できる日が来たらまた話そう。今日ここで話したことは内緒だぞ。I imagine he's going to date Vodyanitsa next time. 上出来だ。ただミティアはなんであんなに Well, 急いでいたんだろう missed that chance. Oh, ご迷惑をおかけします。 routine 定期検査に inspection. 伺いました。Okay. 行こ So, wait, is that the same NPC I saw from that short world quest that I started? 25分後にバレリ You ー know, に見 the つかって beast しまう that こ do とを the, 計算してた I っ have to て do こ the と？ QTEs. いくらなんでも正確すぎるでしょう。重要人物が常に予定通りに動くのを担保するのも特殊任務隊の仕事の一つだ。 Well, sounds like Mitya's arch enemy then. さて、 Valerie. 私たちもそろそろ行きましょうか。ねえ、お会計をお願い。俺たちも払うか。ミティアさんからお代はいただいております。 Oh, okay. Seems a nice gentleman. ボジャニータさんおよびお He 二 paid 人 his とお own 茶をご一緒 bill. できて大変光栄だったとのことです。 Although, if they were dating, he should have paid the bill. He should have paid his and her 一筋 bill. 縄ではいかない相手かも。 Well, エネルギーの I 件 guess, もしかしてわざと I guess he 聞かせ left た？ early because もしかして they're not 彼の yet 仕事 in a 内容自体 relationship. は大した機密じゃないのかな。重要なのは新エネルギーの用途。うん、少なくとも方向性は見えた。ボジャニーツァもアリョーシャも行っちゃったし、今日はひとまず帰って休もう。Let's do so.
Although I will have to sort out the documents next time. Next Genshin stream will be on Saturday instead. It's already past 12:30. I should have, I should have stopped, pause my playthrough before going to the theater, but I regret my decision. Anyway, next Genshin stream will likely be on Saturday. There's no word yet if we're going to be playing Left 4 Dead 2 on Saturday night. So, either Genshin Saturday or Genshin Sunday, depending if that multiplayer session will continue. Anyway, I'll continue that Archon quest tomorrow, finish Act 1, and then start Act 2. Thank you for watching. Like, share, subscribe. Discord server, X, Twitter account, link in the video description below. And I'll see you guys next time. 力っていうのはね、サボってると体から逃げちゃうんだよ。I'm actually going I'm going to shopping mall tomorrow. That's why I'm thinking I'll do next Genshin live stream on Saturday instead. Anyway, good night everyone.